ôl tu ôl i'r golwr I mewn I gefn yr rhwyd. Bod I fynd yn sgadebu erbeniad! O, mae di ennill o trippwynt i'r Seintiau Newydd! Goliau hwyr wedi newid y darlun yn llwyr yn uwch gyngrair Cymru. Croeso i'r canolbarth lle mae Drenewydd yn croesawu'r Seintiau Newydd I Bargleithaf Meno. Mae'n fyw I chi ar S4C o uwch gyngrair Cymru. JD gyda 2 gêm I fynd cyn y toriad. Mae yna 4 clwb sydd dal ddim yn sicr os mae'r hanner ucha neu'r hanner gwylod fydd I cartre yn ail ran y tymor. Yn ogystal â ni, 3 pwynt yn gwahanu'r 3 ucha, pwynt yn gwahanu'r 3 gwylod. Mae'n gystadleuol tu hwnt yn y 12 disgled. Noswaith dda I chi, croeso mawr I Siôn Moredydd hefyd, cyn chwaraeo'r Canolcai gydag Aberystwyth neu Cherfyrddin. A Cherfyrddin I dyn nhw, dylen ni wedi wneud. Dyma ni pa fisodd I yn y flwyddyn. Goliau munud ola yn rhyw thema, dyn ni heno, Siôn. Chi di sgorio un, chi di ildio un? Fi wedi sgorio un, ond i'n meddwl falle bod fi wedi ennill Cwpan Cymru ar un pwynt, ond Inter Cardiff yn yr un gêm yn cael gol yn yr eiliad diwetha a colli cicio ysmotyn yn y ffordd. Ond i'n gweud ar y dechrau, 4 clwb dal ddim yn sicr os mae'r 6 ucha neu 6 gwylod fydd I cartre nhw. Ond mae Cynarfon mwy neu lai yno, mae'r Met mwy neu lai allan ohoni, felly Drenewydd neu Derwyddon o bosib sy'n mynd amdani. Sa'ch chi'n gweld pethau mynd? Dwi'n gweld i'n mynd lawr i'r gêm diwetha I fan onest, Dylan. Fydd Drenewydd yn gobeithio falle am gêm gyfartal heddi, ond dim ilgyd lot o goliau, achos mae'n mor agos ar rhan goliau yn erbyn y Derwyddon Cefn a hefyd y Drenewydd. Felly, os ydyn nhw'n mynd I golli, pyd o golli'n drwm fydd y neges gan y Drenewydd. Mae'r Seintiau Newydd wrth gwrs ar y copa am unwaith, mae mor agos ar y brig a'r gweilod, fel rhyw ras ar y ymylon hefyd I gyrraedd yr hanner ucha. Mae yna lot yn digwydd yn y gyngor. Rwy'n fwy cystadleuol tymor yma, chi'n teimlo? Wel, mae'n agos yn yw, triffwynt fel ti'n gweud yn gwahanu y 3 ar y brig a hefyd yw'r bari ddim allan ohoni. Felly, tymod, mae'n diddorol ar y brig a hefyd ar y gwylod. A ni'n edrych ymlaen yn fawr at hon, ond drwy deimlad cwpl o flynyddoedd yn ôl bod falle bod nhw'n rhyw fath o bogey tîm y Seintiau Newydd a'r Drenewydd. Y Drenewydd wedi cael llwyddiant, ond mae amser maith di mynd ers hynny hefyd. Fel ni'n gweud, ni'n barod am y gic gyntaf fan hyn, y Drenewydd gartre yn erbyn y Seintiau Newydd heno. Mae'n fyw ar S4C o uwch yngor Cymru JD ac i'ch tywys chi drwy'r cyfan. Yn ei draw at Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch, Dylan. Blwyddyn newydd dda, bawb. Ac mae'r 2 dîm gan gynnwys tîm y gŵr yma. Chris Hughes yn gwneud 1 newid yr 1 yn hîm y Drenewydd. Mae Sean McAllister wedi anafu. A mae Craig Williams, y capten, yn dod nôl mewn. Mae hynny golygu bydd o'n chwarae fel cefnwr de a Joe Kenton yn symud I ganol cae. 1 newid hefyd yn hîm o'r ymwelwyr Jamie Mullen. Dwi'n yn siŵr beth sy'n, ond mae o'n gwbl absennol, dwi'n hyd yn oed ar y fainc, ond mae yna eilydd cri dan I lef o Josh Nembad yn dod mewn yn I lef yn te. A dyma ni, Mills Evans, di'r dyn yma, di chwarae bob eiliad o bob gêm I Drenewydd y tymor hyn, a mae rai fod ar ei ora heno yn erbyn Greg Draper, Kieran Mills Evans, a mi ffynnu fydych chi ddibynnu ar. Ond y dyn yma, Paul Harrison, 4 canfed gêm. A dwi mewn 4 ar 10 o flynyddoedd erioed wedi gweld o'n ei camgymeriad nath golli y gêm i'w dîm. A mae hynna ddigon o glod ganddo fi I ddeud amdano y dyn yma. A'r dyfarnwr heno ydy Nick Pratt, sy'n arbenigo mewn karate a kung fu. Felly bihafiwch ydy'r neges amlwg i'r 2 dîm. Gêm sy'n bwysig i'r naill dîm fel y llall. Y tîm cartre yn y coch, yr ymwelwyr yn y glas a Nembad. A'r gloed yn uchel. Ac mae strwythyr yr uwch gyngrair yn ddifur. Mae ar hoi 2 binacl i'r tymor yn I mewn gwirionedd, a da ni'n agosau at y pinacl cyntaf. A mae'r gêm yma yn bwysig neilldiol. Yn arbennig o safbwynt y Drenewydd, ond o safbwynt y Seintiau hefyd, sy'n am orffen hanner cyntaf'r tymor ar y brig. A mae'n dyn tu ar brig, a mae'n dyn iawn am y chweched safle. Brobl.
Mills Evans ar draws yn dwt. Draper ar ôl beniad. Chydig bach o gamddealltwriaeth. Ac yn ffodus iawn iawn. Oedd y golwr profiadol Dave Jones yn effro. A mi oedd Jack Kelly yn falch iawn iawn o hynny. Ia, mi oedd disgwyl i'r golwr dydy wneud penderfyniad ma. Mae'r golwr hyn yn meddwl o'n i'n cael ei glirio hon. Mae rhaid i gymryd yr amheuaeth o'r awyr. Mae rhaid i'r golwr cymryd cyfrifoldeb i wneud penderfyniad. Bod o'n dod a pel oedd hwnna i fod. Mi oeddech chi yn rhyw ddisgwyl i rhywbeth fynd o'i le rywsut. A'r dyn yma oedd yn gyfrifol am hynny. Kenton ar ei droed dde. Aaron Edwards. Chwarae tot allan. Routledge. Sislevic, nôl at Spender. Ac mi oedd Thorn wedi baglu. Oedd yn iawn dweud oedd cyfnod yn Nadolig wedi bod, a dyna pam o'n i ddiolchgar nath y Drenewydd i mildio gol mor gynnar, a maen nhw wedi mynd efo 4 yn y cefn. Yr un system ar Seintiau Newydd, yna maen nhw wedi chwarae efo 3 yn ddiweddar yma Neil Mitchell wedi mynd yn ôl i ganol am ddiffyn wrth ymwyl. Cyn Mills Evans, 5 lechan lan mewn 6 gêm ers bod o di symud yn ôl na. Ac ar hyn o bryd, mae'r penderfyniadau yn mynd o blaid yr ymwelwyr. A mae yna'r dempo cynnar i'r gêm yma. Mae ddau dîm yn trio setlo. Fydd y tîm ganol cae i y Drenewydd. Kenton yn wedi yn y canol fo Thorn a Fletcher. Y ddwy ochr ddefo, fydd nhw'n trio chwarae mor gul a fedydd nhw i stopio Aaron Edwards cael y bel yn yr rôl rhif 10 ma. Hudson yn ei lledu hi allan yn chwilio am brobl. A mae'r Seintiau yn cychwyn y gêm ar y droed flaen, dim amheuaeth am hynny. Chris Hughes yn dweud fi cyn y gêm, oedden nhw wedi gwylio'r gêm nath y Seintiau Newydd golli gartraf yn ebyn Mets Caerdydd. A nes i fel, y tîm mynd un peth heno, o tîm mynd 3 yn y cefn a mynd ar gêm at y Seintiau Newydd. Na, sgynna fi chwaraewyr i wneud hynny, meddwl fo. Draper. Routledge. Deallus iawn gan brobl at Spender. A da chi'n rhyw deimlo bod rhaid i'r Drenewydd oroesi'r storm gynnar yma. Mae yna olwg pwrpasol iawn ar chwarae cynnar yr ymwelwyr. Ia, oedd hi'n bechod, gyda fi oedd hi'n siom i fi bryd Chris Hughes dweud hynna wrtho fi gyn y gêm. Os ti'n gwylio sut nath y Mets Caerdydd mynd ar gêm i y Seintiau Newydd ac i curo nhw a'r domen i hynna'n, ti'n meddwl, wel, pam na'n gyda fi'n dilyn hynny? Pam ti fel Sean, efo ni swedfyn o? Wel, Chris Hughes o tactegau falle bach yn wahanol. Fel o ti'n gweud, Math, fel falle bod yn meddwl bod y chwaraewyr gyda fe yn wedig yn y cefn i ddelio gyda Draper a'r Aaron Edwards yn bwrw mlaen o ganol ca, felly mae Chris yn mynd i sticio gyda be mae fe'n gwybod. Mae nhw yn amddiffynol wedi bod yn wych, fel wedys di Mitchell yn mynd o'r cefn a dim ond wedi ildio 1 gol a honna o'r smotyn, felly mae'n ddyn i hunan Chris Hughes. A mae rhaid i'r Drenewydd fod yn ofalus nad ydyn nhw'n ildio'r meddiant yn rhad fel nath Niall Flint fan yna nawr efo pel yng nghanol cae. Hyfryd gan Sislevic, y cyffyrddiad bach tyner i lwybr Spender, chwilio am Draper. Pwy fydd gyntaf? Mae Nembad mewn. Aaron Edwards, Sislevic o Thea Miller. Edwards! Bach gormod o le i Aaron doedd o'ch chi'n edrych ar y chwaraewyr ganol cae, o'ch chi'n edrych ar be oedd Niall Flint yn neud, be oedd Thorn yn neud. Thorn di'n agosa i gau'r be yma lawr, ond Aaron yn cael digon o nert tu ôl i'r ergyd, taro'r gol. A po gynnu fo gymaint o amser, o'n i'n meddwl illa sef wedi mynd am un o'r Gorneli. Nembad. Not Sislevic yn mynd al hwnna. Ia. Ond
Mae yn ddiddorol, mae Chris Hughes yn gwybod, oedd o'n gwybod beth bynnag, bod na waith i wneud, a mae bron iawn yn edrych fel tas fod i synnu yn dydi, ac wel, mae'r Seintiau ar berwyl. Wel, pan mae unrhyw dîm yn ei gorfod o barch iddyn nhw, maen nhw'n cymryd fantais o hynny. A dyn nhw'n gadael y tîm yna i lawr chweith, a maen nhw wedi dechrau'r gêm ar da yna, efo tempo uchel. Dwi'n meddwl mae Drenewydd efallan jyst ffeindio i traed, a fetach gyda chi'n amser i ffeindio y draed yn ebyn y Seintiau Newydd. Dim ffordd maen nhw efo'r momentum yna yma tro oedden nhw. Mae'r ddau dîm a record sy'n addawol. Hynny yw, mae'r Drenewydd ar rediad o fod heb golli mewn 4 gêm ar ei tomen i hunain, a mae'r ymwelwyr ar rediad o fod heb golli mewn 5 gêm oddi cartre. Falle fe rhywbeth yn mynd. Y bachgen ifanc, Cestyn Davies. Dan bwysau. Ac yn y waith da fanna, gan Flint, neu bywyd yn anodd. Ie, be oedd yn diddorol gweld cyn y gêm a statega ar pwy sydd wedi cael mwy o feddiant tymor yma yn yr uwch gyngraen. Redmond yn chwilio am Draper. Ie, a'r Seintiau Newydd ydy'r tîm efo'r meddiant, y ffigur meddiant mwyaf, ond pwy sy'n dyn sy'n ôl nhw ydy Drenewydd. Statega diddorol go iawn. Felly, pa mae'r bel... Na ni weld Western Doedd, di bod gan bwysau gan Flint. A mae angen neud yn ei paid a gadael nhw fynd i mewn i unrhyw fath o rhythm os fedri di. Golwg cyntaf ni ar Mondwe. A dyma'r cyfnod cyntaf mewn gwirionedd o unrhyw feddiant gan y Drenewydd yn enwedig yn hanner y Seintiau'r Cai. Ie, Nimbad i dechrau cael y bel i'w draed a ganol y cae na. Mae'r Outleitsia ac Eiron yn neud yr hediadau yma oddi wrtho fo, wedyn mae o'n jyst eistedd yn ôl yn opsiwn i'r dyn ar y bel i redag bethau. Eiron Edwards at Brobl o'r Routledge yn ddigon effroiadol y bel i redeg at Brobl! Wedi taro'r postyn. Fasai di bod yn gol gampus. Oedd y bas wreiddiol yn ardderchog. Oedd gweledigaeth a deallusrwydd Routledge i ffigio. A wedyn, oedd Brobl bon a gwneud y gweddill. Dwi'n mynd i'n oci roedd un. Mae'n jyst defnyddio'r amddiffynwr i ddallu'r golwr llinell yr ergyd o silicio. A mae'n jyst crymannu o'i gwmpas o'i gonel bella na. A nath o'n neud llawer o'i'n byd, ond mae'n sgil anodd a bron iddo fo gael i'n berffaith. Ond fel ti'n gweud, am bel gan Eiron Edwards, yn lledu'r bel yn gywrain tuag at Brobl. Ac fel ti'n gweud, Max, fe'n dod mewn ar ei drodde. Ti wastad yn ffansio fe pan mae'n dod mewn ar ei drodde fe, ond dim cweit yn cael y cyrl oedd angen. Na, dyn nhw'n neud o'r curo'r i ddyn na de. Na. Kelly. Tri am ddiffynwr a mae'n disgyn i Harry. A mae Odegaard yn ardderchog! A mae Harris yn rywsyd di atal honna rhag mynd am gic gornel. Ia, Harry i fewn ac Harrison yn neud yr arbediad. Sy'n edrych ar... Harry, wel mae'r benni gêm, sgoriodd o'r gol nath ennill y gêm yn Aberystwyth yn hwyr wythnos dwytha, felly fydd o'n isio sgorio un heno. Mae yna wynt mawr yma ac falle bod hynny yn reswm pa mae ambell i bas yn cael ei daro. Braidd yn gael George Harry, 2 o goliau gan ddyfor tymor yma, ond mae'n ath y waith penderfynol iawn yn y blaen fanna. Do amser i'r rediad yn berffaith a wedyn yn cyrraedd y bel cyntaf. O'n i'n meddwl, a fysa fod i'n mynd i mewn un symudiad cael yr ergyd i fewn efo'i gyffyrddiad cyntaf yn lle cael ei i fron iddi neu ben iddi. Sbiwch ar y meddiant yn yr 10 munud agoriadol yma. Hudson allan at Redmond.
troed ar ysbardyn. Mwandwe, mae rhaid i Mwandwe wneud y well na amddiffynol na hynny. Mae gan Routledge nôl at yr Edmund, gormod o bwysau honna. Cyfle i chlirio i Kenton yn ôl yn cynorthwyo. Ia, clirio'r peli. Ar y munud mae Drenewydd dim pasio'r peli yn ei blaen i trio i gadw'r bel am ddipyn bach, just i cael ei gwynt yn ôl ac ail drefnu a cael siap a'r system yn ôl i fewn i le. Dyn nhw'n cael siawns o gwbl. Mae'r bel yn ôl at y Seintiau Newydd, beth maen nhw'n tynnu pobl i bob man. Eiron Edwards, Sislevic, pas da, cyffyrddiad cyntaf da. Ac gwaith am ddiffyn da gan Kelly. Ond y gair da chi'n i ddefnyddio weithiau, Malcolm, diolch yn y geiriad i'r Cymraeg, ond maen nhw'n pingio'r bel ma'n dydyn. Maen nhw'n pingio, maen nhw'n pynsio, maen nhw'n enwedig Eiron Edwards, dwy waith yn barod, un ar draws y cae efo pel lletraws, a honna ar y foli yn just pynsio i drwad at Sislevic a'i gyffyrddiad cyntaf o'n un da. Cic gornel, gynta'r gêm. At y postyn gosa. Wel, un peth sy'n ffaith, a mae'n aros yn ffaith, efo 12 munud o'r gêm wedi chwarae, mae amddiffyn y Drenewydd yn amddiffyn campus. Un gol wedi ildio yn y 5 gêm ddiwetha. Honna yn gico'r smotyn, ond da chi'n rhyw deimlo bod rhaid nhw fod ar ei gorau heno. Ond i am ddeud union un peth. Ti'n edrych ar y pencampwyr yn erbyn nhw heno. Hwnna'n brawf a hannar. Davies oedd i mewn yn galed fanna. Fletcher at Kenton, Harry efo fo. Hudson yn ddigwylydd efo tu allan i droed. Routledge at Sislevic. Maen nhw'n chwarae fo nhw ar byddiesbiwch a Sislevic. Mae pawb yn cynnesu. Draper gwneud digon i wiro hi allan tuag at Brobl. Routledge, mae wedi creu y lle yn hyfyd ar ei droed chwith. Amddiffyn ardderchog fanna gan Kelly yn cael ergyd lawr. Wel, am rôl sy'n gan Kelly. Mwy nag unwaith mae wedi dod ar draws i cael rhyw fath o boc ar yr ergyd. Nembad. A lawr y chwith na yn arbennig. Efo Redmond a Brobl. Mae'r Seintiau'n cael dipyn o hwyl arnyn, dydyn? Wel, aros yn y gêm. Dyna fe mae Drenewydd yn gorfod ar y funud oherwydd mae y Seintiau a'r Garlam. Ia, maen nhw'n drefnus, ia, maen nhw'n ddisgobledig, ond maen nhw'n cael eu trynio o gwmpas. Ond just faint o gyflym ydy y chwarae, ydy triongols bach mae gan y Seintiau Newydd. Dyn nhw ddim wedi cymryd mantais fyny rwan, felly mae'n un peth da. Ie, ti'n iawn falch, fi credu fydd y Drenewydd yn digon o falch o'r hoi fach ma nawr. Nath y chwarae just sloi o lawr ychydig, achos fel ti'n gweud, y patrymau mae'r Seintiau gallu chwarae, maen nhw'n rhaid o'r i war yma heno. Un peth mae y Drenewydd yn ei wneud, a weithio mewn gwad problemau, ond dwi'n meddwl bod o heno, maen nhw'n amddiffyn yn dyfn. Felly dos o ddim lle bron tu ôl i'r amddiffyn. Felly dwi'n meddwl bod ni'n digwydd ar ôl chydig i'r Drenewydd. Mi wneith nhw ddechrau, i Seintiau Newydd, wneith nhw ddechrau agor y cae yma ni, wneith nhw ymestyn y cae, wneith nhw chwarae nôl cyn mynd ymlaen i drio tynnu Drenewydd allan o amddiffyn mor dyfn i trio cael y bylch yna tu ôl iddyn nhw. Routledge. Draper. Sislevic. Nembad, wastad mewn lle ar hyn o bryd. Lledir fel allan Redmond, sy'n wastad yn hapus i ymuno, Mwandwe. Ceisio, gwneud gwaith amddiffynol, diolch yn cael briwsionyn yn ymosodol ar hyn o bryd. Wel, dyn nhw'n cael gafal na bel i gynnig i byd yn ymosodol ar y funud. Wel, i gynnig rhywbeth yn rwla ar y cae. Just y Seintiau Newydd yn llwyrioli. Ia, digon o ddynion toli'r bel. Ond mae'n eich fo'i gondewr. Pan ti yn ennill y bel i
cadael, trio cael pob cael ei gwynt yn ôl, drwy'n y droed dan ni, trio cadw meddiad. Sislevich yn dawnsio, Routledge a Mitchell yn ei lliriau ddim yn dda, dim ond at brobl sbiwch lle mae o'n sydyn ar ei droed chwith, mae'n chwilio am y lle, mae'n dal i chwilio a mae'n gwirodd i ar Mills Evans a mae'n gic gornel arall. Oedd hi ar ei ffordd, oedd hi yn anelu am y gornel fella na dwi'n siŵr, ond mae'r Mills Evans i ben iddi edrych a sut mae o'n just pasio i fewn. Dim ond beth dwi'n gael o'n blastio neu trio tharo i fo gorfod o bwer, mae o'n trio pasio i mewn wrth grymannu hi fo, ti mewn i droed de na, i'r gornel bella. Wel, beth yw'r cic gornel yma? Be maen nhw'n neud? Sbiwch. Gadi fel. Chlwstwr ar gornel y Cwr Cosby. Pawb wedi cael ei trwyllo. Y bel gan Brobl. Oh. Kelly unwaith eto i'r adwy. A mae Brobl yn mwynhau i hun. Dim amheuaeth am hynny. A mae Kelly yn cael gêm gampus. O, sydd ar y postyn beth yma unwaith eto de. Yn ei ffendio i ffwrdd. Redmond at y postyn gosa. Wel, mae'r gêm yn cael ei chwarae mor gyfyng yn y treian ola'r cae mewn at Draper gan Redmond. A'r unig gysur a'r pwynt positif i'r Drenewydd ar hyn o bryd, yn nhw'n dildio gol. A fe gan nhw gysur o hynny, bel gan Fletcher. Ond mae'n llac. Brobl. Camddealltwriaeth efo Keston Davies. A mae Brobl, mae popeth yn mynd yn iawn iddo fo. Na, maen nhw'n gael efo croesiad! Mae'n dod i Sislevich! A mae dros y bar yn y diwedd. A Blaine Hudson gafodd y cyffyrddiad. A maen nhw'n gwneud popeth ond sgorio. Ac does na neb wedi gallu tynnu y bus allan o'r argau am ddiffynol eto beth bynnag. Wel, mae Brobl ar blaned arall ar y funud. Mae o'n bob man a ti'n ei groesiad o. Y ffordd nath o'n newid ger i lawr yr asgell chwith na. Wedyn dod ti mewn y croesiad. O'na fethiant gan Blaine Hudson. O'n i'n disgwyl llawer mwy gan am ddiffynwr canol. Na, ond mater o amser dwi'n meddwl yw i o ran y Seintiau Newydd. Y curo at y drws, fi'n credu dim ond falle un cyflech arall fydd iddyn nhw i cael y gol na. Ergyd cyntaf gêm gan y Drenewydd, gan Neil Mitchell o hanner un. Sa'ch chi'n cael odds bach da ar gêm ddi sgor yma sa'ch? Oedd Mitchell yn mynd am hwnna, ar bwrpas yn mynd na ddeud hynny. Oherwydd, ymysodwr mae o'n meddwl fel, bod y chwarae'n ganol am ddiffyn, a mae'n neud swydd da iawn yna. Keston Davies yn gwybod, mae nid dyna'r safons wedi cael ei osod gan weddill y tîm, ond mae dda gweld y bachgen ifanc yma yn mynd o ddag Abertawe yn ystod y haf, yn cael cyfle ar y lefel yma. Mae wedi cynrychioli Cymru dan bob oedran at 11. Oedd o ddim yn hir iawn yn ôl, lle oedd Cabango. Yep. A mae o'n cael ei siarad am arian mawr iawn i adael Abertawe. Mae wedi cael ei le mwy nag unwaith yn tîm Abertawe tymor hyn. Aaron Edwards, Draper. Routledge, wedi cholli hi. Thorne. Well. Kenton at Fletcher. Nôl at Kenton. Harry, yr rhif 10 yn agosau at Miller Cwr Cosby. Golwr yn gorfod i gwylio. Ac mae rhaid i'r Drenewydd wneud yn well na hynny pan maen nhw'n cael cyfle i ymosod. Ond o leia, oedd na awgrym o dipyn bach o rhythm yn y chwarae fanna. Mi oedd na, dyn nhw ddim di gweld dim mor bel na ddo, felly dim bach chi'n anghofio sydd wedi chwarae ac anghofio dy ddill a dy gynllun di o'r plan a'r tactega yn y gêm. Ond dal i fod, 5 pas yn olynol y fyna, symud ar gorau'r gêm iddyn nhw, a ti gael y teimlad yn y gêm, mae'r rhaid nhw'n cymryd cyfleon nhw'n well, neu creu cyfleon nhw'n well. Mwandwe yn ôl at Fletcher. A mae Routledge ar ei ore, mae'n allweddol yng nghanol y cae, nad ydi fo a Nembad, a dyna oedd camp Met Caerdydd pan oedd ym rhaglen 1 gwylio nhw yn y Seintiau chydig wythnosau nôl. Fe gadwa nhw
Eiron Edwards a Nembad yn dawel yng nghanol y cae. Di hynny ddim yn digwydd heno. Nawr Jordan Lamb ac Elliot Evans reit ar ei gwirionedd nhw dau. Sislevic. Da chi'n cael y teimlo bod o'n mynd i fwynhau hun heno. Mae'n ceisio gyrraedd ddyn droion. Doedd Brobl ddim di cyrraedd y postyn pellan a cweith digon buan. Falle dyle fod i fod yn fwy positif. 10 gol y tymor ar y postyn pellan a Nick. Ti'n fawr, mae'n rhaid chdi rhagweld bod hon yn methu. A wedyn mae'n gol hawdd. Dwi'n gofio faint o golau ni sydd wedi fewn, just yn meddwl, oce, mae hwn mynd i fethu. A draws y postyn pella i sgorio. Sbiwch ar hyn, mae da gol di bod ar y lofal, ond Aberystwyth sydd wedi mynd â hi. Gol yw y rwyd i hun yn ôl yr adroddiadau. Ac gai enw, mi gewch i'r enw, a cofiwch, pwynt. Mae'r cofis i angen i gadarnhau i lle nhw yn y 6 uchaf. Mae ddigon amser, mae'r gêm wedi cychwyn chwarter awr cyn hon, ond Mae'n bron yn amhosib iddyn nhw golli i'w safle yn y 6 uchaf yn y man ni efo'r gwahaniaeth golia yma. Ond na ni, maen nhw angen pwynt fel da ni'n deud. Yn golwg gyntaf ni, heno ar Scott Fysgol, ac eithrio un manylun bach braidd yn bwysig. Bydd o'n bodlon iawn o pob agwedd arall y berfformiad i dîm o. Bender. Yn fforddio reid y peli i ffwrdd. Mae yna siawns efo cyflymdra Kenton yma i gael pel bach efo pwysau perffaith a sefo fewn ar y gol. Eiron Edwards, nôl at Brobl. Mae yn. Nawr te, Mach i le da i gael cic. Ia, mae yn, ac gwrthiad bach gan Craig Williams a Eiron Edwards. Oedd o'n gwybod yn yma ni, oedd o ddim yn mynd i ennill y bel. Felly ti'n gofyn, efo'r profiad sy'n gan Craig Williams, ti'n angen mynd i fewn i Eiron yma ni. Mae Eiron yn mynd i trio, just helpu'r bel yma ar, darllen y peniad. Mae'n cael carden fel hefyd, fi cael. Mae wedi cael carden fel, dwi'n yn siŵr. Wel, Alla Cega. o'n i'n meddwl, Dim byd yn y challenge, oedd e? doedd ddim yn edrych felly na gwydd. Dwi'n bach o gwyno hefyd, oedd tôl i hwnna. Ond o'n byd newydd i Craig Williams gael gardiau melyn. Mae hon mewn safle arbennig i brofol. Digon peth allan, mwyn iddo fe cael y dip na. Gen i weld yn eitha. I fynd i fyny lawr dros y wal, ti'n meddwl, os o'n mynd ffordd yna. Dwi'n meddwl wneith o fynd heibio yr wal, a lle mae'r golwr yn sefyll, wneith o fynd am y gornel yna, wneith o dwyllio'r golwr. Mae bron iawn popeth wedi mynd yn iawn i Ryan Brobl hyd yn hyn heno. Enw Fletcher gyda llaw ath i lefer dyfarnwr hynny am gicio'r bel i ffwrdd. Wedyn, oedd Sean Meredith yn hollol iawn dim o'i le yn y dacl. Brobl. Ie, yn iawn bron, Sean. Ddim gweith digon peth allan. Am chwaraewr. 15 o goliau tymor dwytha, cofia. A mae wedi creu dipyn tymor hyn, ond mae o'n ganol bob ymwysodiad dyddi yma. Mae o'n i flynyddoedd gorau o'i yrfa. Sa'n cwestiwn yli cefndir sy'n ganddo yn Middlesbrough o bob man dechrau yrfa. I'ch atgoffa chi, mae cyfres mwy o sgorio nôl yn cychwyn nos ferched diwethaf, ac mi fydd Ben Cabango, oedd Malcolm yn sôn amdano fo, ar yr rhaglen mwy o sgorio nos fercher. Ac un o'r pethau i drafod, bydd y gêm ddarbu fawr di Sul wrth gwrs. Ac Caerdydd ac Abertawe, sôn am Gaerdydd gyda llaw. Un stori fawr yn ymwneud â Caerdydd heddiw ydy bod nhw yn ceisio prynu arwyddo Keith Mo. Gwyddo yna di Sul, ond fysa honna yn stori fawr. Falle gyda ni gyfle i drafod hynny. Cyfle pryn i'r Drenewydd greu argraff yng Nghwrt Cosby y Seintiau Kenton. Fletcher. Honna bel dda mewn y chwiliad Mills Evans. Unwaith eto. Sislevic. Di Sislevic yn cymryd 5 eiliad i gael o un pen y cae'r llall na di. Nembad. Yn fanner, os ar rhywun fel Nembad yn gallu geid dipyn bach yn well. Hynny yw, ath o fewn am y bel yn fanna efo Flint, ond cyfan nath oedd i hennill i ag ath i mi unman, o gyda fo fwy amser i wneud y well na hynny. O, tad. Just i gymryd y gyffyrddiad bach i dwyllio, mynd i mewn i'r dacl a just
cuddiad y bel. Ti'n gwybod, jyst gwarchod y bel i dy gorff rhwng y bel a'r chwaraewr yn derbyn di, a wedyn ti jyst cadw'r meddiant. Mynd yn ôl, eisiau mynd ymlaen. Nath o jyst ennill y dacl a gicio'r bel i rwan. Eiron Edwards yn derbyn gan Drepa Sislevic eto yn llosgu'r tir. Sawl un yn sgrechen arno fo am gael ei bwydo. Blaine Hudson, Spender. Thorne, Fletcher. Hario i flaen o Kenton i'w chwitho. Thorne eto. Draper i mewn, Fletcher. Mae'n gystadleuol. Mitchell at Mills Evans i gapten yn un opsiwn. Mae'n dewis Flint. Ac o leia, mae'r Drenewydd yn cael cyfnod o feddiant. Na te, Mwandwe, efo Redmond. A'r hyrddiad bach yn y cefn. Oedd o cam sefyll? Cam sefyll, ie. Wel, ydy yn fwy ddim bod yn cysgu na di. Mae o'n sefyll yn edrych syth o draws llinell yr amddiffyn. Mae o'n aros yma rwan hefyd y Drenewydd wedi cael o tan diwedd y tymor, wedi arfenthyg o'r amwythig. O'n i'n disgwyl fi'n bach mwy gyda fo, 2 gol tymor un, ond 2. Sislevic, Eiron Edwards, nôl at Sislevic. Dal, heb agor y drws, lled y pen. Sislevic, nawr te, mewn â fo eto. Kenton efo fo, cic gornel fyddi. Ia, Sislevic yn just neud yna ddigwydd, dim disgwyl yna ddigwydd. Fysa chi'n licio gweld Sislevic falle'n ergydio, chydig bach yn amlach. Fel mae brobl ni. Fel mae brobl yn neud. Ia. Rhyw hanner llath a wedyn mynd amdani. Mae fel sef wastad eisiau mynd at y llinell i gael y bel ar draws a dyna fo. Mae o sio rhyw ergyd clir, does. Ti'n bod lle mae brobl i gobodlon i fynd hanner llath a crymanu mewn, neu pasio fewn i gornel. Redmond. Paratoi, y gornel. Allan yn y diwedd gan Flint. Ond mae pawb yn gynti'r bel yn y crysau glas. Pedwar canfed ymddangosiad i'r gŵr yma. Paul Harrison yn y gol. Mills Evans yn cael ei ben at honna. Draper. Spender, mae'n nemba tu fewn iddo fo. Sislevic, nôl gan Draper, hyfryd. Sislevic eto, Kelly efo fo. A fasa y Drenewydd ddim wedi gallu gofyn am lawer iawn mwy gan Kelly. Mae o'n gweithio'n galed iawn yn amddiffynol, mae'r bel gan Fletcher. Routledge, brobl tu allan iddo fo, brobl sy'n derbyn. Chwilio am Draper, allan gan Mills Evans, mae'r Gwynt yn rhio a mae'r Seintiau yn rhio. Wel, Thorne yn pasio at Fletcher. Dim pwrpas o gwbl, just un pas o un i llall, neb yn symud, neb yn edrych i gael y bel, wedyn dim opsiynna. Mae hynna'n anodd pan ti o dan y pwysau mae'r Seintiau Newydd yn rhoi chdi ar y funud, ond mae rhai chdi fod mwy dewr. Ardderchog am Mwandwe fanne. O'n i sôn am Mwandwe, herwydd o'n i'n disgwyl dim bach mwy. Dwi'n gwybod na 19 oed ydi o, mae'n 2 gol tymor un. Dyna mae'n bell o prif sgorwyr am Drenewydd. Gyda nhw llawer o goliau o gwbl. Wel, dwi'n meddwl mae Airbus di'r unig dîm sydd wedi sgorio llai, Cywir. Yn yr uwch cyngrair tymor yma. 21 gol mewn 20 gêm, dwi'n edrych ar y statega rwan. Y bel chwilio nath Draper. Mitchell yn ei gadael i fynd, dwi'n siŵr os nath hynny fwriadol am ar golwr dim yn lawr. A fe daflodd David Jones, y bel na, mor sydyn ag oedd bosib. Ydy hyn yn rhywbeth mae Andy Morrison wedi bod yn neud efo Cey Conat am o'r hyn, lle maen nhw'n cael toriad bach, lle maen nhw'n cael brec bach. Ti'n gweld Yli, Chris Hughes yn gweithio am ei dîm i ddod at y fo, yn sydyn iawn. Faint o weithiau, ac eisiau pwy mae Chris Hughes wedi gadael tocyn i heno.
Andy Morrison, o'n i efo fo, mae'n adar tocyn iddo fo gyna. Union yr un tactega, maen nhw'n siarad efo nhw yn y ganol y cae fan hyn. Wel, mae'n edrych ar y fainc fyd, Dave Jones, fyna, so fe gymerau dy air amdani, Malks. Nawr te, Mae di digwydd mwyn egin maith. mae'r ddau dîm yn manteisio ar y cyfle i gael chydig bach o bregaeth. Y crysegleision bron i gyd wedi heidio i gael chydig o ddŵr. A sbiwch, mae fel sesiwn ymarfer, fel sesiwn hyfforddi yn ystod y gêm. A fi'n meddwl bod Malcolm Allen yn ddrwg dybus neilltuol, ond wyddwch chi be, mae yna rhywbeth yn hyn, y does. Ac hei, pwysi ar ei draed, yn edrych yn go iach, ydy Dave Jones y golwr. A geith o ddim gorfod mynd o ddiwrth y cae, fel sa unrhyw chwaraewr arall yn gorfod mynd o ddiwrth y cae rwan, ti'r golwr ddim. Nawr te, Sean, beth sy'n feddwl nawr? Os ydy beth wedi newid rwan, a ffordd mae'r Drenewydd yn chwarae da, ni strwythyr. Wel ie, dyna'r cwestiwn, gyda i weld falle yn y 2 funud nesaf. Yeah. Ond dwi'n meddwl bydd Chris Hughes, un o'r rhesymau oherwydd, dyn ni cwarter awr, just llain y cwarter awr i waren nawr. Bydd sy'n mynd mewn i'r stafelloedd newydd na, dim, a gobeithio ychydig o wynt gyda'r Seintiau Newydd. Felly, byddai'n edrych am y ffactor ni hefyd, yn meddwl, yn ail hanner. I ddol fel bych chi wedi deud hynny, dwi wedi crybwyll y gwynt. Mae'r Seintiau wedi gordaro ambell i bas. Yr argraff dwi'n gael ydy bod yna wynt cryf iawn, ond falle bod y sŵn rhio, da ni'n ei deimlo fan hyn yn y pwynt sylwebu'n cyfrannu at hynny. Na, yn sicr mae fe gyda'r Seintiau Newydd, mae'n mantis y gwynt gyda'r Seintiau Newydd, a falle bod yna un rheswm fel ti'n gweud, cael y tîm at ei gilydd, edrych o falle newid y strwythyr ychydig, cael y negesau o'n anno i'r chwaraewyr, a gweld yr hanner allan. Ac agosau at y 10 munud ola. Ond beth sy'n ddiddorol, hynny yw, dydy goli hwn, dydy Dave Jones, ydy wedi gorfod gwneud arbediad go iawn? Mae'n ganol o gol gan Aaron Edwards. Mae wedyn oedd o methu cyrraedd o'r un adar o'r postyn gan Brobel. Fel arall, na ddo. Efo'r holl meddiant, does a ddim llawer o, fe da ni'n galw'n end product wedi bod, na ddo. A cyfleon o flaen y gol. Aros mewn yn y gêm. Dyna beth oedd Chris Hughes dy fi, pryd o'n cerdded ar draws y cae. Cyn y gêm. Aros yn y gêm, o'r hir a fedra ni. Just i'w deimlo efalla cael y Seintiau Newydd wrth ymosod. Aaron Edwards di mynd ar rediad y cyffyrddiad oddi ar ei fresto. Nath am cweith gweithio ddim bas gampus o'r cefn gan Ceston Davies. Nembad deallus iawn at Sislevic sy'n mewn lle. Nawr te, Sislevic, unwaith eto chwilio am Draper. Mae Draper bron iawn efo'i ben i ddwylo'n anobeithio. Dwi'n mynd saff os di, dwi'n meddwl ni flwyddyn cyntaf un, efallai nath Chris Hughes giro y Seintiau Newydd yma yn yr uwch gyngrair. Mae yna 5 neu 6 mlynedd ers iddyn nhw'n neud. Ac dyn nhw wedi cyrno gwbl ers 2017. Nawr te, Harry, cyflym. Yn chwilio am Flint. Seintiau Newydd yn taclo ei gilydd yna. Redmond. Unwaith eto, Brobl ac Routledge. Dau a chwaraewyr gorau'r hanner cyntaf yma. Wandwe, mae yna waith yn hwn, dim amheuaeth am hynny. Ond mae'n gorfod Routledge i weithio'n galed i gadw at y meddiant ac yn y diwedd. Ia, chwarae teg, y ddau yn cydnabod bod honno wedi bod yn frwydr dda ar hynny nhw, a gec i'r Seintiau. Edwards. Routledge. Aaron Edwards eto. Sislevic. Redmond. Mewn y chwilio am Draper. Mitchell yn cael ei ben iddi hi. Draper. Redmond. Brobl. Sislevic. Cornell. O, wel, ti'n fawr be, oeddech chi'n jyst i sgoli un yn o lea. Wneud hwnna yn y rhwyd, oherwydd gymaint o hanner cyfleon. Gael ei gosod yn eis. Cic, di gael ei chymryd yn sydyn. Ac
Os oedd rhywbeth yn bod efo Dave Jones, mae'r atgafodiad yn llwyr. Nathon ni weld un o'r symudiadau, efallai, o gwmpas y gwrs Cosby, gorau gan y Seintiau yma efo cyffyrddiadau bach, efo croesiad yn dod i fewn, cael ei thynnu nôl gan Redmond at Brobel yn gosod i Sisnovic. A mae o'n jyst rhyw, dod ar ei thraws i dydy. Yn lle eto, ella twyllo'r un gyntaf wedyn, cam mwy o gredd fe falla. Wedyn, y ffordd mae o, hon oedd y bas i fewn gan Eiron i ddechrau y symudiad. Ond dwi'n yn gwybod os dyn nhw digyfaddawd o flaen y gol heno, dyn nhw... Fel ti wedodd i Max, end product ar y foment, a mae'r holl chwarae da mae'r Seintiau Newydd wedi wneud, dyn nhw ddim wedi achosi unrhyw fath o difrod i Dave Jones yn y gol. Hynny yw, yda ni yn mynd nôl fel oedd Arsenal arfer bod, maen nhw eisiau cerdded y bel i mewn i'r hwy. Da chi'n teimlo hynny weithiau? Ond dwi yn, enwedig efo'r symudiad dwytha na dwi yn, oherwydd o'na rhyw hanner cyfleon illa. Neu ond, dwi'n teimlo hefyd, pan maen nhw yn y cwrs Cosby, maen nhw'n rhyw oedi, maen nhw'n rhyw arafu yn ei chwarae nhw. A fanna, mae fod yn gyflymach na nunlla. Be fasa'n eironig ydy tasa'r Drenewydd yn sgorio efo ergyd o 5 llath ar 20, hynny yw mynd amdani, a weithiau mae hynny'n yn well, yn dydi? Wel, ti di gweld gwaith beth yn digwydd, do? Mae Aberystwyth gyda llaw ar y blaen, ar yr ofal, ar yr egwyl. Cynarfon dim Aberystwyth 1, fysa hwnna'n dipyn o sioc. Mewn y hi, mewn i'r cwr Cosby. Ceston Davies ni chlirio, ddim yn arbennig o dda. Yr ergyd gan Flint. Flint eto. No te. Kenton! A un o heina, ti isio gwiriad bach. Blaine Hudson roddodd i gorff. Rhwng y bel ar gol. Golwr yn sgrechian. A pan mae Paul Harris yn ysgrechian, coeliwch i fi, maen nhw'n gwrando arno ddo. Brobl yn chwilio am Draper. Eiron Edwards tu fewn iddo fo. Draper digyd yn dda i ganfod o. Nôl at Brobl, tu fewn i Brobl, mae Routledge. Routledge, meddwl am ergydio falle. Ac unwaith eto. Wel, ti'n sôn am wal goch. Cynnal Drenewydd un heno. A mae yn wal effeithiol. A mae'n ambell i Fricsen. Di Simsanu, ond os o ddim un di dod o'i lle eto. Dyma'r un sydd wedi dod agosad wneud hynny. Brobl. Ceston Davies. Falle dylun rhoi fwy o parch i'r Drenewydd. Yep. Y ffaith bod da nhw am ddiffyn mor cryf a fel wedi si, dim ond i ildio o'r un gol na'r cic ysmotyn o Aberystwyth. Felly, mae'n dangos pa mor gryf ydy nhw yn y cefen ac yn amddiffynol. Fel y broblem yw, wrth gwrs, dwi'n bod nhw ddim yn sgorio digon o goliau. Ac yn gyffredinol, diolch wedi bod yn dymor mor hawdd, mor hwydd na di i'r Seintiau. Oedd angen goliau hwyr iawn yn ei gêm ddethau gyda'r derwyddon. Ddim wedi bod yn ei chael mor hawdd i sgorio. Brobl. Routledge. Wel, be maen nhw wedi bod yn neud hefyd yw'n rhoi cweir i dîmau. Un peth maen nhw'n ennill gemau o falle 5 gol neu 6 gol i ddim, neu maen nhw'n cael ar 1-2 gêm agos a wedyn colli'r gêm nesaf. Felly, dwi ddim wedi bod yn hawdd i'r Seintiau Newydd y tymor hyn. Kenton ar hangipio. Blaine Hudson. Nembad allan at Sisnovic. Tu allan i Sisnovic. Mae Spender sy'n ei chael i. Croesiad at y postyn pella. Brobl lawr. Maen nhw'n curo ond i'r drws ddim yn agor. A mi fydd hwn yn rhwystredig o'r herwydd. 5 munud o'r hanner cyntaf yn weddill. Ie, chwarae dal ar yr asgell dde yma. A eto, fel Mark sy'n gweud, dim ond product. Y croesiad yn i'r cefen, ond yn anodd i'r wysodwr i sgorio o ongl fel yna. Nos fori, i'ch atgoffa chi cwpan her Ewrop yn fyw. Y Scarlett a Toulon. Yr rhaglen yn dechrau am 5 munud i 8. Ti'n deud yma na Nick am y Seintiau Newydd ddim wedi cael ffordd y hun tymor hyn. Ti'n hollol iawn. Maen nhw wedi colli 4 gêm. Mewn 8 mlynedd yn olynol maen nhw wedi curo'r pencampwriaeth. Dyn nhw wedi oed i colli mwy na 4 gêm. Ac oherwydd hynny, 1 pwynt o fantes sy'n ganddyn nhw ar y brig
wrth i ni agosau at y toriad, at yr hanner. Sa'i gynhawdd iddyn nhw droi rownd a dweud, hei, oedden ni wedi colli 4 gêm ys mis Tachwedd flwyddyn dwytha, a nathon ni fynd ar hediad gwych. Ond mae wahanol tro yma. Mae yna dima yn barod, lle o'n i ddim yn teimlo hynny efo'r bari ac Heicona, o'n i ddim yn teimlo, dwi yn tymor hyn. Spender. Ac oddi cartre, mae y problemau, a mae rhaid chi siarad y gymharol, ond oddi cartre mae problemau Seintiau wedi dod. Dydy record nhw ddim yn argyhoeddi oddi cartre. A colli 3 yn yr uwch gyngor ti'n iawn. A gollon nhw yn y cwpan yn yr Alban Don Stenhaus Miwr ar y cicio spotyn. A wedyn gollon nhw Mets Caerdydd gartraf yn y gyngor. Felly 4, ond dyn nhw ddim. Mae'n anhygoel. Mewn 8 mlynedd maen nhw wedi curo o'r pencampwriaeth. Dyn nhw wedi colli mwy na 4. Routledge. Brobol yn hydrach. Redmond. William Draper. A gath Aaron Edwards i mewn na hefyd. Nawr te, Harry. Os na droad bach anisgwyl i fod yng nghyffon yr hanner cyntaf yma. Harry, mynd i hun. Ie, fi'n bach o gicosan, ond dangos ti fi'n bach o hyder gan fo hefyd, Harry ar Sgorio sy'n dwytha. So fi'n licio sef wedi gymryd ar mwy a gael o'i fewn i'r coach Cosby. Wedyn do fi eisiau daclo fo. Oedd Hudson yn gorau, oedd o'n gorau redag yn ôl, a ti byth ar dora yn redag yn ôl fel amddiffyn nhw canol. A wedyn os ti'n mynd i dwyllio fo, taflu yn ysgwyd ffordd arall, di cyd-bwysau o ddim yn siŵr wedyn. A nath o ddim cymryd i'r egin o'i gan llath rhy bell. Wel, nid yn aml, da ni'n gweld cyffyrddiad cyntaf. Sislevic yn ei frydychio, ond efo'r gwynt yma, pan mae pel hir letraws yn cael ei daro, mae'n dod ar dipyn o gyfrymdra. A ni'n gofyn fo ar ffordd o'r lle parcio'r ceir cyn y gêm. Pwy di'r cyfle yma? Fo Tim Mullen. Mae'n ras da meddwl fo, ond fo ydy'r cyfle yma o'r ddau. A fi'n meddwl ei parcio'ch helicopter oeddech chi wrth yn mynd i helicopter o Malcolm Allen. Na, hwnna'n lle fod o awyren di, na. Brobl. Hyfryd. Redmond. Mwan dwe eto. A dio ddim di bod yn swil i redeg nôl i helpu yn amddiffynol. A falle bod Sean Meredydd wedi taro'r hoelen ar ei phen. Mae yna siap i'r Drenewydd. Mae'n anodd i torri nhw lawr. Dyna'r gwir amdani. A mae'r holl feddiant mae'r Seintiau wedi fwynhau. Wedi methu ag esgor ar gymaint ag 1 gôl. Brobl, Aaron Edwards. Na, maen nhw'n mynd i fod ddiffawd, cofio maen nhw'n mynd i ofyn yr unig cwestiynau i chdi. Trwy'r gêm i gyd, dyn nhw byth yn rhedeg allan o syniadau Seintiau Newydd. Maen nhw bob tro yn mynd i ofyn y cwestiynau. Maen nhw'n mynd i ofyn cwestiynau am y ffitrwydd. Maen nhw'n mynd i ofyn cwestiynau am y safon canol bwyntio gyda chdi. Ond ar y funud, mae Drenewydd yn sefyll i fyny iddyn nhw. Sean, be alla'r Seintiau wneud yn wahanol? Be di'r un peth bach sy'n gallu newid? Mwan dwe, mae Sean yn oedi. Mae'n gweld Mwan dwe. Diolch i chi am wneud hynny. Ond un beth i testo'r golgeidwad. Dave Jones ddim wedi cael, bron ergyd wedi cael i arbed yn ystod y hanner. Fel ni wedi gweud, am y holl chwarae da mae'r Seintiau Newydd wedi wneud. Y peli mae Aaron Edwards enghraifft wedi chwarae o un ochr i'r llall. Dyn ni ddim wedi testo Dave Jones yn y gol. Cic gornel gynta y gêm i'r Drenewydd. Fletcher yn paratoi uwch yn mynd i 2 funud o amser ychydigol. Mills Evans yn mynd amdani. O, Kelly cael y peniad. Fasa honna di gallu mynd i unman. Sislevic at Aaron Edwards. Tu allan mae Brobl. Brobl yn ei derbyn ni. Cyffyrddiad da ar y troad gan Brobl. Wel, ti'n gofio, os na un chwaraewr o Drenewydd sydd wedi heiddi gol, Kelly bysa hynny o'r cic gornel na. Ond Craig Williams cael cadw melyn go iawn tro hyn. Ac oedd hwnna yn heiddiannol. A mae hynny'n cadarnhau, mae'n nid fo gafodd y gynta. Neu fas yma yn aros ar y cae. Ond oedd yn wrth ymosodiad slic fanna.
A'r gwir amdani, da ni mewn bron iawn i'r ail funud o 2 funud o amser ychwanegol. Brobl yn paratoi i gymryd y gic. Ydy'r gol yn mynd i ddod yn y funud ola yma. Cic sal. Routledge. Spender. Routledge. Cloesiad. Chwilio am Ceston Davies. Dwi'n meddwl be mae'r Seintiau Newydd mynd i wneud y wahanol yn yr ail hanner, dim yn mynd i drio cadw'r pel mwy a draws y cefn i trio signo Drenewydd allan nifyn bach mwy. Oherwydd dos am bylchad tu ôl i amddiffyn y Drenewydd, mae'n bwrpasol, mae'n tactegol, be sydd wedi digwydd fo'r plan gan Chris Hughes i peidio gadael lle tu ôl i'r amddiffyn. A maen nhw wedi gwneud na'n dda ofnadwy. Kelly. Digwyddiad ola, hanner cynta, lle mae'r ymwelwyr wedi chwythu a chwythu. Fe drawodd brobl y postyn. Mae Sislevic wedi bod yn creu, ond yn y gwynt mawr yma yn y Drenewydd, i bod wedi chwythu a chwythu, mae'r Drenewydd wedi methu a gildio. Di'r Seintiau ddim wedi gallu sgorio gol. Fe gaeth y cyfan i drafod ar ôl yr egwyl. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Sometimes you just have to say no. So when you say yes, it means a lot. Kinder Chocolate comes in little bars for little ones with a taste they'll love. So they're perfect for saying yes to at treat time. Kinder Chocolate, a little means a lot. If the original Whopper and the new plant-based Whopper taste so similar, why did they bother? Ah, I see. The new Rebel Whopper, only at Burger King. It's just a tickle. I'll try a sweet. It might go away. Uh-oh. Could be just a tickle, but could also be the start of a sore throat. Sweets may dampen a tickle, but Strepsils Extra soothes your throat, relieves pain, and fights germs. Help your sore throat disappear. Take Strepsils Extra, available in multiple flavours. Is a sore throat keeping you awake? Try new Strepsils spray with natural honey. Targets the sore throat for fast-acting relief, so you can get to sleep. New Strepsils sore throat spray. On behalf of Universal Orlando Resort, I'd like to apologize to other vacations. Because we've taken things to the next level. Our beaches couldn't be more perfect if we designed them ourselves. We did. And our hotels are a lot closer to the action. Did I mention Minions? Book your Universal Orlando holiday with British Airways, staying in a 4-star hotel from just $749 per person. At all protected. Warhammer Mortal Realms, the official collection. Week by week, create incredibly detailed miniatures to build a stunning Warhammer Age of Sigmar collection. Enter the Mortal Realms, issue 1, just $2.99. But the priority, as far as I'm concerned, is no longer is to make sure we pass on as much as we can to them. One, because I don't think we'll have it anyway. No. Because of the cost of care. And two, because I think we've worked hard. We deserve to spend that money on ourselves. There is this little guilt. I've got this little thing in my head going guilt, guilt, guilt. I shall get rid of it, don't you worry. I shall sort it out, but it is there. I can't help it because inheritance was passed on to me. Yeah, but wandering your motorhome on the Cardiff Lockhouse, looking at a lovely sunset, drinking a nice glass of wine. I don't think I'll be worried about. But my little guilt fairy that's sitting on my shoulder. I don't see it happening. Fire up your career. Search apprenticeships.
Mae da ni wledd ar eich cyfer chi yn cynnwys perfformiadau gan Carwyn Ellis a Rio Deunaw, Hayden Thorpe, Lancwm, a'r anhygoel Gweno a mwy. Gwyl lleisau eraill sy'n parhau nos iau ar S4C. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Croeso nôl ato ni I Barclaytham yn y Drenewydd. A dyna'n sgôr I chi, mae'n ddi-sgôr ar yr egwyl. Y pencampwyr, y Seintiau Newydd. Y tîm sydd ar y brig, y tîm sydd wedi cael y meddiant. Rhan fwyaf o fe, stad I gyd yn yr hanner cyntaf. Methu taro hyd yn hyn, Siôn Moredydd lawr o'r pwynt yn webi erbyn hyn. Chi'n syni bod I dal yn ddi-sgôr fan hyn, Siôn? Ydw I ryw raddau, achos ar ôl ryw gwarter awr 20 munud oedd y Seintiau Newydd yn llwyr rheoli a I fod yn onest, yn llwyr rheoli y hanner cyntaf o'r rhan y meddiant, ond rhan y ciciau am y gôl, y cyfleuon, dyn nhw ddim wedi bod yn gret. Ond felly, o'n i'n disgwyl gôl gan y Seintiau Newydd o fewn yr 20 munud cyntaf, ond dath I ddim. Maen nhw'n gweud, chi'n cymryd y cyfleuodd na, falle gallech chi'ch cosbi pwy o'r am hynny'n gynnu weld y dechrau. Yn awr, fel chi'n gweud, achos dechreuon nhw, a chi'n meddwl, wel, sawl un maen nhw'n mynd I sgorio, chi'n meddwl ar y dechrau? Fe gymerodd Nick Parry nhw I Arsenal, falle'n trial cerdded y bêl mewn i'r gôl, ond y brobl ar y cyfle hyn, dyn ni wedi gweld y pas gan Aaron Edwards, oedd hi'n dipyn o bas gan Aaron Edwards, nath setio hon y cyfle na lan I brobl. A fel ni'n gweud, cyfle ar ôl cyfle i'r Seintiau Newydd, yn curo'r y drws, ond ddim cweit yn gallu mynd hibo am ddiffyn styfnig y Drenewydd. A dylwn ni fod yn canmol y Drenewydd hefyd, am hynny? Yn hollol, mae fe'n grefft I amddiffyn. Nid yn unig y pedwar yn y cefn, ond hefyd y chwaraewyr, falle, yr hysgellwyr yn dod mewn yn neud swydd, fydde ti ddim yn disgwyl I wneud. Felly mae'r tîm I gyd ar ryw blan I fod yn amddiffynol yn gryf. Dechreuais I gyfri sawl gwaith oedd Nick Parry'n enwi Sislevich ar 11 hefyd, nes I stopio ar ôl tua 30. Am chwaraewr, ond eto, rhwystredig yn y perfformiad? Ryw raddau, a fi'n credu falle'r cyfle hyn, alle fe wedi cymeryd, nid ym y cyfle hyn, ond hwn falle oedd y cyfle, alle fe wedi cymeryd ergyd man, wel, mae'r ymddiffyn eto gyda Drenewydd yn arbennig, yn cael y lawr, ond mae fe'n un I wylio, mae'r hediadau mae fe'n neud mewn i'r blwch, mae'n anodd I ymddiffyn, ond mae nhw'n un ei swydd da na fe'n hyd yn hyn. Dechreuon ni rhagen yn sôn am goliau hwyr, ond nhw'n colli na byn y derwyddon tan y munudau ola. Dyn nhw'n tîm sy'n mynd I... Ond dyn nhw'n mynd I panicio nag yn o'r ran y Seintiau Newydd. Mae'n gymaint o opsiynau ar y fainc hefyd. Yn sicr, fe wnawn nhw chwarae tan y funud diwetha. Dyn ni wedi gweld y Seintiau Newydd neu na dros y blynyddoedd a does dim byd yn mynd I newid. Dyn nhw ddim yn mynd I panico, ond un peth sydd, mae'r gwynt gyda'r Drenewydd yn yr hael hanner. Felly, fi fydd yna opsiwn I nhw mynd yn hir falle, edrych am y bêl sydd yn mynd I holli'r amddiffyn y Seintiau Newydd. Felly, mae hwnna'n mynd I fod yn ffactor yn yr hael hanner. Ar ystyfiad, gen I weld y gic-gornel mae gan y Drenewydd. Dyn nhw'n di bygwth llawer, ond chi wedi bod yn y gêm a ddigon hir I wybod beth sy'n digwydd weithiau. Kelly dwi'n meddwl sy'n cael hon. Jack Kelly yn credu gallu. A Draper sy'n, wel, sy'n credu bod yn gwybod lot amdani yn bwrw I dalcen e. Ond dyna beth mae'r Drenewydd angen. Un cyfle I creu y gôl na, a wedyn amddiffyn. Gewn ni weld, mae'n ddifur o ran yr as I gyrraedd y 6 ucha. Mae'n ddifur tu ar brig hefyd, a rhywun sy'n gwylio'n ofalus fan hyn sy'n cael cwmni Nicky John nawr. Diolch, Dylan. Yeah, Chris Venables of Bala Town. Nice for you to be able to come and watch a match this evening. Cardiff Met away with Bala for you tomorrow. How much of a challenge will that one be? Because we've seen in recent weeks what they can do to teams like TNS. Yeah, we always have a tough time down in Cardiff Met. Tough place to go, and they'll be well organised as they always are, so it's a big challenge for us tomorrow. And you've got Kevin Druids at home next weekend. Essentially, you're still a side that can very much influence who ends up in this top 6. Yeah, we'll have a big part to play, I'm sure. Like you say, Kevin Druids next week will be another tough one for us, and it'll be interesting to see how the top 6 unfolds. We've seen you make another couple of signings this week. How close to TNS do you think you can get? We'll push as hard as we can. Obviously, 2 good signings this week as well to strengthen the squad. We'll just take it game by game, I think, at this stage and see where we end up. And what about the Golden Boot? I've got to ask you if you're thinking about that, because I think there's a goal only between yourself and Greg Draper. Are you hoping that he doesn't score this evening? Yeah, of course I am.
But no, I've set myself targets before the start of the season for what I wanted to do and achieve, so I'm not thinking about that. It's much like where we end up at the end of the season, really. We'll take it game by game and see what happens. And what did you make of the first half of this one? Tight, really. Obviously, TNS had the better of the first half and a few chances hitting the post and different things, but I think Newtown defended well. Like always, when you come here, it's tough as well, so we'll see what happens second half. Chris, diolch yn fawr and all the best for tomorrow. Ac Gwylfer sy'n nesaf gyda ni rwan, ond dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng y Drenewydd a'r Seintiau Newydd mewn 2 funud. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. The EasyJet Flights and Holidays sale is now on. Imagine where we can take you. Holidays at or protected. Just one night, madam? That's right. And with your gold card discount, that will be £120 for the night, please. 4-star hotel with a pool for this price. Not bad. So that's £95 for the night, please? Wait, what? Well, if you use Trivago, Trivago will compare prices from hundreds of websites worldwide, making it simple to find a great deal on your hotel. Give it a go. Hotel Trivago. Mae gan bawb ei stori, ac efallai dy fod ti'n teimlo bod ti'n methu newid un di, yn mynd rownd mewn cylchoedd yn ceisio dod o hyd I swydd, unrhyw swydd, ond mae gen ti opsiynau yn Cymru'n gweithio. Rydyn ni'n cynnig yr help a'r cyngor am ddim sydd ei hangen arna ti, fel y gallu di wella dy sgiliau, cael y swydd, a chreu dy ddyfodol. Os oes gen ti broblemau iechyd, angen help gyda gofal plant, yn trio ymdopi ar ôl I dy swydd ddod I ben neu ddim yn gwybod be I wneud nesaf, chwilio am Cymru'n gweithio a newid y stori. At Harrington's, it's our mission to ensure every pet can enjoy naturally healthy food. Harrington's, natural for all. Philip Schofield here. If, like me, you value your free time, then sell your car with WeBuyAnyCar.com. Sure, you might get a bit more money selling privately, but do you really need all that extra hassle? Wouldn't you rather get on with your day, like I'm doing here? He's got my eyes. To find out how much your car's worth in 60 seconds, enter your reg number now at WeBuyAnyCar.com. 3 is a magic number. 300 schemes that bugs and bees, supporting environmental needs. 8,000 grants for local sports. Performing arts, guitar support. 15 Oscars and praise the bar. Funding films and creating stars. 7 million hands every week. The nation's on a winning streak. £30 million to good causes every week. Who can afford it? These are the magic numbers. The Dreams up to 50% off winter sale is now on. Save £300 on our Hudson double mattress. That's 50% off. And this week there's further reductions on a huge range, like our Sana double bed frame, now $399. Don't miss out. Further reductions end Tuesday at Dreams. Tell me, it is your house, isn't it? For the last time, does your door lock conform to British standards BS 3621? I don't know. Nobody knows. With Aviva Home and Car Insurance, there are no needless questions. Get a quick quote, not a quiz. Come direct to aviva.co.uk. Pumed rownd Cwpan Her Ewrop. Y Scarlets sy'n ail yn ei grŵp I herio'r tîm ar y brig, Toulon. Yr holl gêm yn fyw ar Clwb Rygbi, nos Sadwrn ar S4C. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Croes yn ôl ato ni unwaith eto, cofiwch lot mwy o ran sgorio a mwy o sgorio I ddod I nôl bob nos Fercher am weddill y tymor. Da'n gymeriad dyn ni. Oedd Nick yn sôn o'r hanner cyntaf, Ben Cyfango a'r cofi Messi. Cyfweliad gyda'r cofi Messi. Er bod Cynarfon yn colli'r unrhyw bryd heno. Gartre yn erbyn Aberystwyth. Mae hynny'n ei pethau'n ddifur o ran pwy sy'n cyrraedd yr hanner ucha. Ac er bod gêm ddi-sgôr ddim yn mynd I fynd â ni dros ben llestri, mae'r sgôr yma yn effeithio pethau o ran y chwech ucha, o ran y brig. Mae mor agos o hynny ar hyn o bryd. Yn uwch cyngred Cymru, JD.
And ni'n ôl i'r pwynt sylwebu. Cofiwch bod sylwebydd yn Saesneg. English language commentary, that's available over on the red button as well. A newn ni nôl i'r uchel fanne. Dwi'n mynd i guddio yn y gres gan adael y cyfeillion yn y pwynt sylwebu yn y gwynt oer yma yn y Drenewydd. Nôl at chi, Nick Parry. A diolch am hynny, Dylan. Ie, dim newid yn y naill dîm na'r llall. Tasach chi'n mynd i'ch rhewgell, tynnu 2 ddarn o bysgodyn wedi'r hewin gorn allan o'r rhewgell, un y bob llaw, dyna fy nrhaed i. Mae hi yn yr hewi yma, ac oedd cip ar ambell un o chwaraewyr y Seintiau yn edrych fel tasau nhw ddim eisiau bod allan, deud y gwir. Mae'n fain. Mae'n gyfartal. Ac mae'n ddiddorol. Wel, be di'r polar bear na sydd dan y bwr? O na, Sean Beredydd o, sori. Cadarnhad o'r 2 dîm i chi. Drenewydd yn y coch. Ac da ni wedi sôn am ei record amddiffynol gampus nhw. Mae record adre nhw yn heiddi i ganmol hefyd. Unwaith yn unig, mae wedi colli adre'r tymor yma. Hynny'n gynnar yn y tymor yn ebyn y Bari. A'r tymor diwetha, mi athyn nhw o fis Awst tan fis Chwefror, heb golli 1 gem adre, 11 o gemau. Felly mae yn anodd i curo nhw yma. Redmond, chydig bach o lwc, chydig bach o le. Ti'n bod, do'n yn neud llawer o gangymeriadau fe'i benderfyniad ola ar y bel na. Mae'n cael dipyn bach o lwc yma na'n defo'r gwiriad, mae'n dod syth yn ôl iddo fo. Wedyn mae'n trio defnyddio'r amddiffynwr Neil Mitchell i ddallu'r golwr a jyst i basio'n gelwydd i gornel y rhwyd. Ond dim yn agos i'r gol yn y diwedd. Dyna di'r stori. Hyd yn hyn, heno. Mynd yn ôl yn ei safle amddiffynol. Ac y gwir amdani eto arweitha'r holl feddiant, dos na ddim gwir arbediad wedi bod gan David Jones yn gôl y Drenewydd. A wneud dim byd o les i dîm y Drenewydd, sicr hynny. Wel, na chi gadarnhad mor oer ydi, dwi wedi gweld pobl yn gwisgo llai ar wyliau sgio. Harrison. Redmond. Heibio Mondwe. Ond mae Mondwe, mae wedi gweithio'n galed. Dwi'n siŵr y bydde well gyda fo fod yn disgleirio yn y llinell flaen. Y bel gan Draper. Nai o fy hun falle mae o'n teimlo. Bach iawn o gyfleon clir sydd wedi cael ei creu iddo fo. Brobl. Edwards at Routledge. Draper at Routledge. Lawr y twnnel coch na eto. Gair bach o'r rybydd i'r Edmund. I dderbyn. A sbia. Mae rai chdi edrych ar Mwndawe. Mae gen i fod ryw fenig bach special am yna sy'n ei cryfdar fod dwi'n siŵr yn dweud amwythic, dwi'n meddwl. Bod ar benthyg yma yn y Drenewydd. Shrewsbury Town Football Club. Rhag ofn i rywun anghofio. Ond be newch chi o hwn? Da chi wedi gweld dipyn o hon o fo? Mae'n dalent yn ydy. Yn anffodus, mae'n wario mewn tîm sydd ddim yn ysgorio cweit cymaint o goli a be mae tîm eraill yn gyngor yn so fe falle wario i'r Seintiau Newydd. Mae hwnna'n cwestiwn yn ydy. Bydde fe mewn rhyw fath o rôl gwahanol i be mae'n goffo wario heno, lle mae fe'n goffo bod bach fwy amddiffynol yn ei safle fe. Mae wedi gorau arwain y llinell fain ar y decan 19 oed yn y gyngrair yma. Mae'n eigon anodd. Os ys am oedd rhywun fel dros o blynyddoedd dwytha Bamford, dweud. Ti'n gwybod rhywun sy'n mynd i gymryd y nocs yn yr awyr a bob dim a fotha'n codi'r briwsio ni fyny. Dwi'n meddwl sy'n ni'n gweld y gorau allan o Mwndawe. Dwi'n meddwl mae'n gret o brofiad iddo fod yma. Mae'n chwarae'r asgell lle yma, mae'n mynd i chwarae'r chwith, mae'n chwarae'r cyflym. Mae yna lot o potensial yna. Ond
just yr end product gyda fi efo fo. Faint o'r gydio mae'n gael ei fewn, faint o'r groesiadau mae'n gael ei fewn, faint o'r basio drwan mae'n neud. Wel, ys y cyntaf fi wel ei wario, oedd e'n cyfyrddin, oedd oedd e'r fainc i ddechrau, dath e anor yna hanner, a dath e anor yna ail hanner yn newyddod o'r gêm, a dyna'r fath o talent ydy e. Ydych chi ddechmygu o newid gêm yn gallwch yn dod o'r fainc. Brobl. Dwi'n siŵr dyna sy'n Chris Hughes yn licio i ddefnyddio fo ar y munud i greu argraff ar wrth y fainc, os gynnu fo ddim yn garfan i neu hynny. Erbyn mae'n chwarae Neil Mitchell sy'n ymwysodwr yn ganol am ddiffyn. Fe wedi gweithio iddo fo. Dawe wedi penderfynu tynnu i fenig off, Malc. Falle bod wedi gwrando nhw ti, neu clywed ti. Routledge, Brobl, sy'n neb yn gwrando ar Malcolm, Sean. Brobl, chloesiad mewn. Bron iawn yn hanner cyfle fanna i Aaron Edwards. Mae o'n gwybod oedd ei gyffyrddio ddim digon da. Redmond, chwilio am Draper. Braidd gormod arni hi. Mae Draper yn licio sgorio yn y byd Drenewydd dros y blynyddoedd, dydy. Wel, mae record sgorio fan erbyn y Drenewydd yn gampus. Gath o 6 o goliau ni herbyn y tymor diwetha. Brobl eto. Mae wedi mynd y bellach na ddyle fod i cael mynd. Mae rediad gwych. Brobl! A Mitchell i'r adwy. Os o honna di bod yn dipyn o gol. A dipyn o rediad oedd. Dechrau do na ddim gol ella i'r Seintiau. Ond faint weithio dyn ni'n gweld Brobl. Nath o'n i faclu dros ti ddechrau. Unwaith wedyn nath o cael... Nath o wadd y tacl ddod i fewn, nath o wadd y chwarae ddod i fewn, wedyn gath o blaen i droed, heibio un, heibio dau, heibio'r trydydd, pasio i nôl. Neb yno, ond am ddiffynwyr y Drenewydd i glirio. Gornel. Yna gyfle fan hyn. O! Blaine Hudson, dwi'n meddwl gafodd y cyffyrddiad. Oedd i. O gath y cyffyrddiad dwytha ti'n ollol iawn, ond pwy nath glirio wrth y llinell gol o'n i. Mae'n rhaid oedd i'n chwaraewr y Seintiau Newydd. Mae hi, Hudson. Na, jyst i bachu hi. O, nath Craig Williams sy'n cael troed iddi. Wel, kick goal sy'n cael ei roi. Lecyn ni weld ono eto, sa'n siŵr os gath i gwiriad oddi wrth Craig Williams. Doedd o'm yn mynd i ddeud y gwir ar dyfarnwr, mae'n ambendant. Ond ydy'n ironic, mae amddiffynwr ar wahân i ergyd Brobl yn y byd y postyn yn hanner cyntaf sydd wedi dod agosa. Y bel gan Sislovic. William Spender. Fletcher. Un peth, dydy Drenewydd ddim angen yn yr ail hanner yma, ydy Brobl cael y bel lawr yr ochr yma, efo Craig Williams di gael y cardyn melen. Keston Davies allan ar Redmond. Redmond. A Mitchell, unwaith eto, efo Draper. Safle gwarchod da gan Mitchell. Dyma'r gornel. Ia, wan mae'n cael ei ryw hwcio nôl i fewn. Na, mae Williams yn ei chlirio i'n glir. Dwi'n meddwl taw. Postyn pella! Aaron Edwards, ddoth i syth i wyneb o. Oedd am yn ei disgwyl i, nath yma dweithio digon cyflym. Ti'n sôn am cael dipyn bach o loc, mae Drenewydd wedi cael rei nhw yn y 2 funud dwytha yma. Y bel eto gan Brobl, troed chwith, jyst yn ei chodi hi ar ei gwad i Aaron. Os na llaw fan hyn? Oes na lawiad. Ddim o'r ongl na. Ddim yn sy'n saff, ond yn sicr, sa Aaron dyn ni'n mwy o ffys, dwi'n meddwl. Mae yn taro fo'n i wyneb, mae yn gwenu. Ia, mi nath i daro fo'n i wyneb. Be dwi'n syni, cyn lleiad o ffys, oedd bod na ddim cic gornel wedi cael ei roi pan ar ei Craig Williams. Bendant o'n ar rewyn o'r Drenewydd wedi gweld ti. Harry. Mae Harry wedi cael honna mewn, mae'n hongian. A dyna chi faint o wins yma. Dybe da chi'n ei glywed o, fel da ni'n ei glywed o yn yn cyrn. Chris, I'll pass it on. O, Mwandwe. Ath o braidd yn drwm fanna. Ath o fewn braidd yn drwm fanna. Rhaid mae fod yn ofalus, a mae o'n mynd i gael carden felen. Ie. A be mae'r dyfarnwr yn ei feid, dwi'n meddwl, ydy bod un o ddau o ddigwyddiad eraill di bod hefyd, de. Ie, 1, 2, 3, ond sa'n cofio fe mynd mewn yn dadarn ar unrhyw i fod yn onest. Fi'n creu y ffaith bod e ddim yn hapus gyda'r dyfarnwr fod e wedi rhoi y
gicrydd. I fod yn onest, ys dim lot yn y tackle yma. Na, jyst y dyfarnwr dangos i hun i pi bach, dwi'n meddwl, bydd o'n mynd i cyfri 3. Wel, os ni'n gallu cyfri 3, bydd o'n gallu dweud bod y 3 o chwaraewyr y Drenewydd i gael carden felen. Bel gan Castyn Davies. Drobl. Mae di chadw'n fyw. O, hyfryd! Ac yn y diwedd fe ddoth ni. Routledge yn hwydo. Drobl yn gyfrifol. Ac ar ôl yr holl gero, oedd hi mor syml a set yn y byd gafodd Routledge gymaint o le i basio honna mewn i gefn yr hwyd. Mae'r Seintiau ar y blaen o gol i ddim. Wel, mi gath o gymaint o le oherwydd be nath Brobel wneud y lle iddo fo a'r amser iddo fo. Mae Brobel, dwi'n yn cymryd i ddyn ar eto fan hyn, mae'n just wynebu fo. Wedyn mae'n cael ei benni fyny, mae'n gweld yr hediad, mae o'n reid yr amser i Routledge wedyn, efo'r pwysau perffaith ar y bas. Dwi'n yn gyro oed i'r hediad, pasio, efo ochr i droed i fewn i'r gornel. I efnach chi bydd yn amddiffynwr yn dallu'r golwr dipyn bach, ond clefar. Syniadau campus o'r lefel uwch a gwych. Efo'r Routledge yn gorffan i'n glinigol yn y diwedd, ond Brobel, bob dim amdano fo heno. Pen a sgwydda. Cestyn. Fletcher. Dim tosed a dod na ddim chwaith nembad. Brobl, yn daclo gan Williams. Nawr te, be fydd effaith y gol yna? Mae rhaid i Drenewydd nawr fod chydig bach yn fwy positif. Ac ydy o dybed yn mynd i wneud yr ymwelwyr i ymlacio. Redmond a fewn fan efo Mwandwe. A mae'r dyfarnwr yn mynd i ddeud, gad i Mwandwe i fi, pai ti a dial dy hun. A mae'r gic yn cael ei rhoi i'r Drenewydd. A be mae o'n gofyn ydy, wrth y dyfarnwr cynorthwyol, dwi wedi gweld carden felen, pam dwi'n cael yng ngwarchod ar ei modd. Williams, i gymryd y gic. Hudson yn ei ffenio'n glir. Flint efo'r ergyd. So hwnna di brifo heno. Hudson roedd wedi gorff rhwng y bel a'r gol. Mwandwe eto. Kenton ergydio. Ia, dipyn bach mwy positif efallai drio troi a bod yn positif. Just i gael ei ergyd i fewn ar y gol mewn un troiad. Llawer o bwer yn un ag oedd o'n mynd i boeni Harrison yma. Ond efalla, yr unig ffordd mae Drenewydd am sgorio dio yw gig cryf neu gig gornel. Amel. Ond hwnna yn bel ardderchog yn doedd. Mae Aber di dyblu mantes ar yr ofal. Dyna be fydde. Yn dipyn o sioc, Sion Fredyn. Wel, dipyn o sioc, achos ti'n gwybod well na fi, Gaf, Malcs, mae'n rhywun gen i. Achos mae yna sawl newid wedi bod yn personel. Chwech wedi gadael a rhyw 3 neu 4 wedi dod mewn. Felly, 2 gol i ddim, lan yn yr ofal, yn erbyn Caernarfon, tipyn o ganlyniad hyd yn hyn i Aberystwyth. Wel, ond y bala oedd y curo'n yr ofal cyn y Nadolig. Dyma'r sefyllfa gyda llaw yn y ras am y chweched safle ar hyn o bryd. A di Caernarfon ddim yn sicr o'i lle, fel oedd Malcolm Allen yn awgrymu ar ddechrau'r gêm. Bydd ei rhywbeth go ryfedd ddigwydd, ond ar hyn o bryd, mae'r Drenewydd angen gol. Mark Williams gyda llaw, gafodd ail gol. Aberystwyth ar yr ofal. Cofio di, mae'n 34 pwynt ydy'r mwyaf erioed y strwythyr newydd ma sydd wedi cyrraedd y 6 ucha. A oedd yna tymor dwytha i'r Bala cyrraedd y 6 ucha, oedd nhw ar 34 o bwyntiau. Mae Caernarfon ar 34 pwynt yn barod. A mae hefyd y ffactor gwahaniaeth goliau. Caernarfon, dwi'n meddwl, plus 6, y Drenewydd a Dirwydd yn cefn y ddoi yn y minws. Felly, os deithi lawr i'r un nifer o pwyntau, wedyn mae gwahaniaeth goliau yn mynd i ddod mewn i ni.
So dwi'n meddwl Cynarfon y Saf. Pêl hyfryd I fewn at Eiron Edwards sydd yn gwneud y peth yn bosib oherwydd yr hediad na ganddo fo. Routledge. So nes ti ofyn y cwestiwn, Nick, am faint o hawdd oedd hi'n edrych am y gol. Nhw nath neu ti edrych yn hawdd, de. Ia. Efo'r brobel, efo'r bas, efo'r symudiad, oedd hi wrth y bel. A dyna'r dyn I hun eto. Meddwl am y gol na, Malcolm. Be fydd y Drenewydd yn teimlo? Ydy dyle rhywun di mynd yn de efo'r Routledge? O, sicr fydd o di redag o ganol y cae, ond mae o di darllen y cam nesaf. Mae o di darllen y gêm, lle mae o'n gwybod sy'n rhaid I brobel ennill ac I roed un. Mi wneith o cymryd I ben I fyny, mi wneith o reiti yn llwybr I, a fydd hi'n berffaith I fi cymryd ar y cyffyrddiad gyntaf. Dyna yr ansawdd sy'n ganddyn nhw. Cwpan Cymru, eich atgofio chi, da ni'n sôn am Gynarfon heno, maen nhw'n teithio I Rydaman ar y 4 ar 20 o Ionawr, dyna'r gêm fydd yn fyw. Rhywbeth I chi edrych ymlaen tuag ato fo, fydd na awyrgylch yn fanna, chi fod yn sicr o hynny. Trundle yn co, yn erbyn Messi yn co. Ar dorf o'i co. Cyfle I Harris yn cael pwyllo pethau. Mae'n debyg, Sean, sa chi'n deud, mae'r Seintiau Newydd fydd ar y blaen. Wrth gwrs, fel dyn ni wedi gweud yn ystod y gêm o rhan y meddiant a'r chwarae, y pasio lletrawd, y chwarae perd, maen nhw'n heiddi. Y gol I hunan y safon, o brobl, oedd hi bron fel rhywbeth off y maes ymarfer. Oedd e mor relaxed yw'r gair yn Saesneg, y ffordd oedd e pasio I mewn. A oedd pawb ddim yn disgwyl yr hyn oedd yn mynd I ddigwydd. A dyna pam falle bod fi wedi cael yn hemtref I sgrifio fo fel hawdd. Oedd yn edrych yn hawdd yn doedd. Redmond, Draper! Diolch wedi cael llawer o gyfleon I ymestyn I nifer o goliau'r tymor yma prif sgoriwr yr uwch gyngrair wrth gwrs ar hyn o bryd. Ia, a chdi gweld hynny'n yr ergyd yna na fi, nath o ryw orfodi hun I gymryd y cyfle yna ar oherwydd oedd o'n di cael, wel, ryw sniff o'r gol nag oedd heno o gwbl. Mewn i'r hanner awr ola. Ac os di Draper yn gallu sgorio'n ffri, di hynny ddim yn wir am y Drenewydd. Sgorio goliau ydy'r gwendid yn ei gêm nhw y tymor yma. Ond maen nhw angen un fan hyn, Cestyn Davies, Redmond. A mae o fel Spender wrth I fodd yn mynd ar ymosod chwilio am Draper. Wel ie, da ni'n gwybod bob tro mae'r Seintiau Newydd yn sgorio mewn gêm. Maen nhw'n cael rhywbeth fel arfer curo. Maen nhw ddim di sgorio yn fyn y bari, nag yn y byn Gynarfon, maen nhw wedi colli'r ddwy gêm yna o un gol I ddim. Maen nhw wedi sgorio yma heno, maen nhw un gol ar y blaen. Ond, chwarae teg, mae Drenewydd wedi ymatab, maen nhw wedi cael siop I fi bach, sam llawer o gyfleon arall wedi cael ei greu. Na chi bas gan brobl at Sislevich, a mae yn ei lledu hi. Spender ni gadael I ar alwad Routledge. Brobl, allan at Sislevich, Spender. Mae'n cael ail frathiad. Brobl, Draper! Dyna chi chwip o ergyd. Dyna chi chwip o gol. 9fed gol y tymor I Greg Draper. A fyddech chi'n tybio bod y fuddugoliaeth wedi selio. Ac os ydy hi, bobl bach wedi cael ei selio mewn steil. Ti'n gwybod be, ia? Ydy brobel sydd yn dod ma am seren y gêm yn barod a cael ei champagne? Oherwydd mae hon yn bas o'r safon ycha. Mae weledigaeth o fan hyn
Mae o mor ymwybodol. Edrycha, mae tu allan i'w droed, efo'r pwysau perffaith. Mae'n edrych un ffordd, mae'n pasio i ochr arall. A mae'n i Draper, mae'n hawdd. Mae hwn yn dasg syml i unrhyw ymwysodwr. Sbia hwnna! Sbia Celfydd! Sbia wrtho, a mae hwnna, ia, mae'n mynd am pwer, mae'n gorffan i special. Ond mae'r bas yn cario negas, ynda, gol i chdi. Alla i'm esbonio pa mor dda yw'r bas na gyda Brobl. Mae'n hollol wych. A be dwi'n hoffi hefyd yw'r ffaith bod wedi dod off i asgell ar y chwith fan hyn, edrych am gwaith ar y asgell dde, a wedyn y cyffyrddiau gwych na mewn ar bas. Wel, waw. Mae'r yw'r gorau o'r tymor, hyd yn hyn, ydy Brobel a Darren Thomas yn Gynarfon. Draper oedd yn ôl fan na'n cynnyrthu ei amddiffyn. Ac, wel, pan drawodd Brobl y bas na, fe edrychodd Siomaredydd arna i efo'i lygyd yn agored i geg o'n agor, ac oeddech chi'n gallu synhwyro o'i olwg o cyn i Malcolm Allen agor i geg, bod y creu wedi bod yn fendigedig. 2 gol o safon yn gwahania'r ddau dîm. A 2 gol o safon gan Brobel efo'r pasio. Pasio o'r safon ychan ni. Un ar y chwith, un ar y dde, fel oedd Sean wedi chwilio am waith. Mae o'n ddychymig, mae o'n dalent, mae o'n ansawdd, mae o'n gweld. Mae'n chwarae fel cefn o'r chwith ar y foment, fydd? Ydy mae o? Wel, sbiwch ar hyn. Ail gol i Mark Williams. A mae ceg Sean Maredydd bron iawn, mae'r llydan ag oedd i gego ar bas Brobl o fod y sgôr yna. Redmond, Draper, di'r rheoli. Draper fel Drenewydd i cael ei gol. Aaron Edwards, gath am gafel yn Mills Evans yn clirio. Nembad. Draper. Williams. A Spender ac Harrison yn dallt i gilydd. Ia, ac Harry bach yn hydag am y bel. Yr unig chwaraewr efo 4 o Seintiau Newydd o'i gwmpas o. A'r chwaraewr agosaidd efo gan y Drenewydd oedd 50 llad i bwrdd. Mae Redmond wedi cael ail hanner da. Diolch yn fawr, Redmond. Mae hwnna'n digwydd bob wythnos. Bob wythnos. Kenton. Dwi'n mynd i ganmol o. Ia, chwarae teg i Kelly. Fe chwaraeodd o dda yn yr hanner cyntaf, a mae o'n dal i ymdrechu. Ond mae hwn yn gyfnod anodd i Drenewydd rwan. Dydy, mae wedi dal allan mor dda ac yn sydyn, mae wedi chwalu. Ia, beth sy'n bwysig hefyd, Nick, yw'r ffaith bod gwahaniaeth goliau falle mynd i ddod lawr iddi yn erbyn y Dwyrwyddon Cefn a'r Drenewydd, oherwydd mae'r ddoi yn reit agos. Minus 2 i Dwyrwyddon Cefn, Drenewydd minus 1, felly dyn nhw ddim eisiau colli hon yn drom os nhw'n mynd i golli iddi. Ie, diddorol. Mae mor agos â hynny. Wel, i ddeud y gwir, fydd Dwyrwyddon Cefn yn New Fancy i giro, na ni ddisgwyl. A mae'n cam sefyll. Y fori neu bydd pen y bont, ti'n ddisgwyl Dwyrwyddon Cefn i giro hwnna i fynd yn gyfartal wedyn efo 31 pwynt efo Drenewydd. Wedyn... Ond maen nhw'n gorfod mynd i bala, dydyn? Yr gêm wsos nesa cyn yr holl. Ond mae Drenewydd yn chwarae Airbus. Adrefyd. Ie, da chi'n dal i wneud y Drenewydd yn ffefrynnau, mae'n debyg, yn ydych heno neu beidio. Ond mae yn ymddangos y bydd hi yn mynd lawr i'r gêm ola. A da ni'n agosau at yr 20 munud. 20 munud yn weddill. Fletcher yn paratoi i gymryd y tafliad.
Cic gornel. Ac mae'n anodd dychmygu na fydd Caernarfon yn gallu cadw I lle oherwydd y gwahaniaeth goliau, ond maen nhw yn gorau mynd i'r Met I chwarae gêm ola nhw, a dyn nhw ddim ar rediad da. Mae hyder y Cofis wedi effeithio ar hyn o bryd ar dderchog gan Harrison. Be bynnag di'r amodau, mae o'n gadar na, mae o'n rhyddhau chwaraewr yn sydyn a sbender di hwnnw. A sbiwch ar Draper yn brasgamio I flaen o, a mae'r bel I lwybr Draper, a mae Draper yn cael ei daclo yn y diwedd gan Williams. Ond oedd yn wrth ymysodiad slick. Uniongyrchol. Wel, efo problem sgorio fel y mai, ti ddim eisiau fod 2 gol ar ôl un yn mynd y pencampwyr adra y Drenewydd jyst I ailadrodd 11 o goliau mewn 11 o gema ar ôl heno. Routledge. Sislovic. Aaron Edwards, mae Redmond tu allan iddo fo. Mwandwe sy'n I ddilyn o. Croesad ma'n chwilio am Draper dim yn cyrraedd, a mae yn cyrraedd brobl. A mae hwn yn llawn hyder, llawn triciau, canfod Draper. Draper yn troi! Arbediad ar dderchog. Arbediad ar dderchog, ond nath Draper ddangos fanne pam I fod o gystal chwaraewr. Wel, eto Brobel, y bel drwad, cyffyrddiau cyntaf allan o'i draed, gwybod yn union cyn y cyffyrddiau cyntaf, lle oedd o angen y bel fod I gymryd yr ergyd ar i'r gornel yna. Ond Dave Jones I lawr o sydyn, un arbediad campus. Arbediad gorau'r gêm. Oe tad. Mewn gêm sydd wedi bod yn bryn o arbediadau. Dim bris, dim pel. Ond dyna'r gwahaniaeth yn yr ail hanner, dwi'n meddwl, Seintiau Newydd. Mae'n jyst wedi bod lot mwy glynhigol. Dyn ni'n defnyddio'r gair yna sawl gwaith, ond lot mwy glynhigol yn y ffordd mae'n ni ymosod y gol Dave Jones. Redmond. Dave Jones yn awdurdodol iawn fanna, ac oedd angen fo fod. Routledge. Brobl. Keston Davies dal I fyny ers y gic gornel. Williams. Ac y gol yma gan Draper gyda llaw. Mae yn garreg filltir yn ôl yn hystadegau ni. Mae hynny'n golygu I fod o nawr yn gyfartal efo Mike Wilde fel prif sgoriwr y Seintiau Newydd. Be sy'n rhyfedd, mae Draper yn meddwl bod gyda fo 2 arall angen I sgorio. Ond mae gweddill I gyd chwaraewyr o a swyddogion y tîm yn teimlo mae 151 oedd gan Mike Wilde. Ia, yn ôl yr hanes, dyna be sydd ond boi hun na ddeitha fi cyn y gêm. Mae gynnu fo 2 arall I gyrraedd y cyfanswm yna. Ond ti'n gwybod be ydy'r peth rhyfeddol, Nick? Mae di wneud o mewn 57 llai o gema na Michael Wilde. Mwandwe. Ydy Mwandwe bod na falus, da chi'n teimlo bod na ddyn chydig bach yn rwystredig fan, a mae ar garden felen yn barod. Draper. Keston Davies. A mae y Drenewydd yn barod I elyddio Ian Sheridan, blaenwr, iddo mlaen, ac y bachgen sy'n gadael ydy George Harry. Mae wedi bod yn noson anodd iddo fo. Mae a mae wedi cadw yr amddiffyn yn brysur
Ond ar ben ei hun bach, mae gen i ond dim cymorth o gwbl. Di cynnig i'm llawer yn ymwysodol, dim di cael y gwasanaeth chwaith. Ond Sheridan ar, digon o brofiad ar y lefel yma, a rystyn yn ôl o anaf eisiau rhyw fus. Felly neis gael fo nôl. Mwan dwy'n gadael hefyd, ac, wel, nid yn os yn haws iddo fo chwaith. Mae'n iawn, Nick. Fi'n credu falle bod Chris Hughes wedi cymeryd y ffaith bod e ar garden felyn. Falle bod e'n cymeryd risg i gadw ar y ca, a cymeryd y risg na oddi arno fe. Mae o'n ddau, ti'n fo, eilydd ymosodol. Na dde hynny, maen nhw angen goliau. Ond sgorio nhw dair gol, na i fita yn het sgorio. Yep. Tair gol gan Sheridan, 4 gol gan Rushton, y tymor yma. Ac Rushton, gynt o Geicona, gynt o Ebers, gynt o Wrexham, digon o brofiad ganddo fo. A dim i golli wrth gwrs. Ac da chi'n aml yn meddwl, pam, os da chi'n dod o 2 flaenor, hwch y 2 ymlaen efo'i gilydd a newidiwch pethau go iawn. Dyna sicr mae Chris Hughes i benderfynu wneud. Ia, mae gen i fo un lygad, dwi'n siŵr hefyd, Nick, efo beth o Sean gyna am y gwahaniaeth goliau yma. Os dwi'n mynd i fynd amdani a ildio mwy o goliau, beth sy'n mynd i ddigwydd wythnos nesaf. Mae Brobl di aros lawr ar y llinell hanner, nawr mae di codi chydig bach yn fregus. Yng ngwaelod y llun chi fanna. A falle fydd na gyfle i gymryd Brobl o'r maes. Os na fydd yn ystwytho reit handi. Mae wedi gwneud i gyfraniad, dim amheuaeth am hynny. Fletcher dan bwysau gan Aaron Edwards. Thorne. Sydyn mae weld yn iach eto, ond ydy mae'n canfod Sislovic. Ie. Fletcher yn cael ei gosbi. Just y pethau bach na ti gwylio dan, fatha. Sislovic y bel yn bownsio na nifir iddo fo, mae'n cael ei gorff yna, mae'n gwarcho ti, mae'n cuddio ti, os ti isio, oddi wrth yn amddiffynwr, a mae'n neud i Fletcher i'w dynnu gris o, a mae'n gofyn y cwestiwn ddod dyfan nhw'r ei, ddim yn cael neu hynna, a maen nhw'n cael cicrydd arall mewn safle peryglus. Kelly sy'n gweld y garden fele, mae'r rhaid mae Cega bod hwnnw wedi gwneud hefyd. Ond Redmond sy'n arni, efo droed chwith, felly sa'ch ddim yn synnu sef o'n mynd am y gol. Mae gynnu fe bach o jig i drio'i ar o'r ongl yma, fynd dros y wal. Ie, mae o'n mynd i gicio i ddanydd y gwynt. Mae'n ongl dyn dydi am y postyn cyntaf yna. Cyfle i droi y ddwy yn dair. Ail gyfle i wneud hynny. Corner yn y diwedd. O gynnu fo'n llawer o dargets nag oedd efo'r postyn cyntaf yna, ni'n meddwl. Fatha sa wedi trio tweithio mynd am hwnna, mynd am yr un pella ar draws y golwr. A fo ei hun sy'n paratoi i gymryd y gic unwaith eto mae Jones di dod. Ac a Sislovic gafodd yr ergyd. Rushton. Mitchell. A mae'r gwynt yn cymryd honna. Ac fydd y Drenewydd yn siomedig am ei perfformiad ail hanner yn byddan. Dyn nhw'n di bod yn ni o gwbl, a dyn nhw'n di edrych cweith mor drefnus nac dyn. Wel na, ond mae hynna efo efalla y ffordd. Dwi'n eich clod i Seintiau Newydd efo'r safon am nhw wedi ddangos ar y bel. Disgobiaeth efalla bod un gyntaf, Routley efo'r hediad na ganol y cae, neb yn godi fe fyny. Yr ailyn, mae'n eich dynnu dy het. Ti'n bod, yr wrth y ben i hwnna efo'r bas a'r hediad gan Draper. Mae'r dyfarnwr yn bod yn llym iawn, cosbi y pethau bychyn. Ac di'r Drenewydd ddim yn teimlo bod pethau'n mynd i ffordd nhw.
Ceston Davies, y fantes yn cael ei chwarae. Ac yn y diwedd, mae'r dyfarnwr yn Cosby, a mae Ceston Davies yn cael ei garden felen. Ti'n gwybod be, oedd na rhyw fath o ddadl yma na sti, efo Aaron Edwards i ddechrau. Wedyn o Davies i fewn iddi, wedyn oedd Aaron Edwards a Fletcher yn i'w frwydro cystadlu taflu breichiad sy'n gilydd yma hyn, ond oedd Ceston i fewn o'n unlla. A cicio'r fel na i fewn i Stimog, dwi'n meddwl. Wedi codi gyd yn iawn, ond dwi'n meddwl mae am y dacl cyn hynny oedd Ceston di cael y garden, ond yn sicr oedd y Drenewydd yn gandryll yn meddwl nad oedd y gic yn cael ei rhoi o gwbl. Fletcher sy'n paratoi gymryd y gic, mae Whitehouse yn paratoi ymlaen fel eilydd i'r Seintiau. Ond mae angen gol am y garden yn cael ei rhoi nawr i Aaron Edwards unwaith eto am Gega. Rhaid fod yn ofalus, ond i'r dyfarnwr yma ddim yn hoffi cael bobl yn mynegu barn. Dwi'n meddwl mae dyna'r bedwaredd garden fel mae i roi heno am Gega. Fewn gan Fletcher. Blair a Bratiog, ond y Seintiau di gwneud digon. Ia, mae yna offer di ennill gema ar y dega yma, rech di bendant torchi llewis. Ac mae Seintiau Newydd medru gwneud hynny fyd. Coelia di. O, mi'n neud y Drenewydd. Mi'n neud nhw ddim taflu tŵal i fewn. Ac un beth am dîm Grisews, mi'n neud nhw drio tan y munud awla. Eiliadau ola, dwi'n meddwl. Sean Sislevic yn gadael. Pwy di'r gorau? Mullen neu Sislevic? Pwy? Cwestiwn da. Beth yw, ar ei diwrnod mae'r ddoi nhw mor dangerus yn ei chwarae nhw. Dwi'n hoffi Mullen. Os o blynyddoedd dwytha, Sean, mae Mullen wedi bod ar y blaen oherwydd yr anaf ofnadwy na gath Sislevic yn Llandudno blynyddoedd maith yn ôl pan oedd o ben oedd allan o'r gêm am fisoedd. Pwynt da. Nad Mullen cymryd drosodd a nath o lenwi sgidio fo a gath o chwaraewr y tymor ac oeddech chi'n meddwl bod y dyn. Ie, ar y digedd, mae'n amosib chwarae yn erbyn Mullen. Mae fe mor glefer, mae fe mor gyflym yn ei feddwl. Sbiwch ar hynny, canlyniad ar yr ofal. Canarfon dim, Aberystwyth tair. Ac hynny'n cadw'r sosban chweched safle yn berwi am fwy nag un heswm. A mi fydd uchafbwyntiau'n llawn os lun ar rhaglen uchafbwyntiau ni fel arfer am 4:05. Ac mae am fynd lawr at y gêm ola cyn yr holl. Aaron Edwards eto. Nembad. Edwards eto. Beth sy'n ddiddorol, sy'n darllen meddyliau Hugh Griffiths rwan, Malcolm Allen, hynny yw derwyddon, chweched safle. Wel, mae'n rhaid nhw feddwl fel yna, oherwydd mae gen nhw pen y bont sy'n ddim di gael tymor dda, tymor hyn. Mae gen o Drenewydd erbyn sy'n ar y gweilod wythnos nesaf, cofia. Ond dwi'n just meddwl, os ydy ddim gwell ysbrydoliaeth i unrhyw reolwr neu dîm i weld beth sy'n digwydd fan yma heno, i wybod am fory, os da ni'n ennill, da ni yn mynd chwechad. Ia. A i fyny nhw golli hi wedyn. A mae hwn yn gwybod hynny. Oedd o'n gwybod wrth gwrs y bydde heno'n anodd. Go Bryn i fod o wedi darparu ar y sail y bydd na fuddugoliaeth yn erbyn y Seintiau heno. Rushton.
Cic yn cael ei rhoi i'r Drenewydd. Ac ar dystiolaeth ar wythnos diwetha, mae'n hen ddigon amser i sgorio gol. Ond mae yna rhyw frys ar Fletcher sy'n cymryd y gic. Nembad efo Mills Evans, cic gol fydd hi. Aaron Edwards. Drobl. A mae'n daclo tair a sawl a pel i gyfeiriad y dyfarnwr. Wel, a'r chwaraewyr yn y cwestiwn, Aaron Edwards, Fletcher, Craig Williams, maen nhw gyd i gael cartu melyn yn barod o. Do. Fi'n credu bod Aaron yn hapus oherwydd fi'n credu beth dwi'n gwybod arno fe yn debyg i be gath y cic rydd i roed, y breichiau brach yn uchel, a dwi'n meddwl bod Aaron yn meddwl bod y breichiau yn uchel ar yr chlythyr yna hefyd. Wel, cyfle i ni gael godi'n cap unwaith eto i Greg Draper. Pan mae Draper yn chwarae, mae Draper yn sgorio. Ac prif sgoriwr yr uwch gyngrair yn gadael y maes fel Wel, am chwaraewr, faint o gyfleoedd wedi cael heno? 2, 3 ar y mwyaf, a sgorio. Dwi'n meddwl bod Brobl newydd cael cerdyn fel un eto am gega. Dwi'n meddwl, gyda weld falle yno'r. Ond honna y gol gan Draper. Dyn ni wedi cymeryn llygad off pa mor dda. Mae fe'n benni dde, oherwydd yn bas gan Brobl mor anhygol. Fe nath e'n dda i benni honna yn gywrain. Ac oedd o wedi symud yn dda, doedd i'r lle i gael yr ergyd na. Mae'r bel gan Brobl. Mae'r ddau dîm yma wedi dweud yn dda i orffen efo 11 dyn. Redmond ar dderchog. Cyfle cynnar. Y ddau eilydd yn cyfuno! Ac Whitehouse gafodd yr ergyd. A mae'r ddau dîm wedi dod â 2 eilydd ymosodol ymlaen. Oedd oedd hi'n lathan da, ond yn mynd amdani ar draws y golwr y lle cywir i mynd amdani. Ond mae o yn serin y gêm heno, cyn i chdi ofyn Nick, oedd hi'n gobeithio, sa'n nhw'n gofyn yn gynharach, oherwydd sef wedi cael ei ar ôl awr, ar ôl y 2 gol nath o greu. Hon oedd y gyntaf i'r bas, y pwysa, y perfeithrwydd i llwybr outrage yma basu mewn, a honna, yr ungelfydd, twyllo, ffigio o'r safon ycha, pen a sgwydda i'w ben pawb heno. Ryan Brobel, gwych o berfformiad a un cyflawn. Kenton yn cael ei annog, Spender di mynd efo fo. A mynd â garden fel yn arall yn cael ei dangos. Da ni'n gwybod be mae Nick Pratt yr dyfarnwr wedi cael i fel anreg yn y dolyg yma. Tolstar! Mae'n mynd mae'r cardiau yma'n popio i fyny o'r bocar na. Drian o'r Llyman yn y gornel. Ond diffyg disgyblaeth fydde'r dyfarnwr yn ei ddeud, ond da chi'n cael carden felen am wneud hynny, Sean? Wel, yn amlwg gyda Mr Platt ar y ca, ie. A'r rhwystredigaeth sy'n gyfrifol am nifer o'r cardiau melyn, mae rhaid deud hynny. Aaron Edwards, rhaid fod yn ofalus. Rhaid fod yn ofalus. Mae Fletcher mynd y dan i groen. Mae'n benne wedi mynd yn fel. A mae Mr Pratt y dyfarnwr yn edrych fel, i fi bach o Incredible Hulk yn y gwyrdd yn y canol na. Wel, eich atgoffa chi, arbenigwr karate a kung fu. O honna mewn yn galed yn doedd.
Ac y Draper yn dal Redmond yn ôl am y garden arall yn mynd i gael ei dangos y tro yma i Jack Thorne. Ia, John di cael ein gofio. Na di. Mae eisiau bod yn deg mae pawb yn does. A Thorne yn ddreinen yn ystlys Redmond. Ac, wel, da chi'n cael gwobr am roi mwy o gardiau melyn mewn gêm na unrhyw ddarn arall? Gyda fo'n llawer ar ôl, dwi'n meddwl. Gyda fo faint. Na, dwi'n meddwl bod o'n defnydd ar un, Malcolm. Dwi'n meddwl bod gyda fo un i bob chwaraewr. O'n i'n meddwl bod i'n bocedio yn edrych yn llawn. Tes ni'n cael gymaint o goli ag o gardiau meles, hon yn chwip o gêm. Ond pwy sy'n mynd i gael yr ail garden felen? Y peth i ti'n misio un agos. Na, efo gêm bwysig wrth y nesaf. Hollol. Robol! Eiron Edwards ddoth. Oedd o'n benderfynol i gyrraedd y bel gynta, ond oedd o ddim yn mynd i... Oedd hi'n un anodd oedd hi tu ôl efo, nath hi daro i ochr i ben o'n mwyn oedd hi'n byd. Oedd o'n neb yn mynd i gyrroi cyn efo, dwi'n gwybod hynny. A mae Redmond yn y cyfamser yn gadael y maes. A 4 munud o amser ychwanegol i gael ei chwarae. Mae Ryan Harrington yn dod fan. Mae Ryan Harrington yn gefnwr cyflym iawn. Dim bod wedi cael llawer iawn amser i ddangos hynny. Ond gêm sydd wedi mynd lawr all mewn gwirionedd. Hanner cyntaf lle oedd y Seintiau yn cadw'r meddiant yn chwarae pêl groedeniadol, ond yna yn taro ddwywaith ac ar ôl hynny, os ydy ddim byd ond buddigoliaeth iddyn nhw wedi edrych yn bosib. Na. Drenewydd ddim wedi cynnig dim byd nhw'n bysodol. Dim digon o syniadau, dim digon o ddychymig, dim digon o chwaraewyr digon da heno ar y noson. Seintiau Newydd wedi bod yn feistri corn arnyn nhw. Nath nhw aros yn y gêm yn hanner cyntaf. Nath nhw'n cynnig llawer, ond nath nhw aros yn y gêm. Oedd nhw'n disgobliedig, oedd nhw'n drefnus, oedd nhw wedi cadw i'r plan. Ond unwaith gath nhw'r gol gyntaf, oeddech chdi'n gwybod oedd y Seintiau Newydd yn mynd i ennill y gêm a ella sgorio eto a dyna nath nhw fo'n Draper. Whitehouse. A Curtis Byrne yn y diwedd ath i mewn yn galed. Ond o leia, os a ddim carden yn mynd i gael ei dangos. Wel, Nutsbeck o leia geitho fynd adra a deud gath o Nutsbeck o'r gêm. Un cyfle hwyr am un gol efalle. Mewn i'r funud ola o'r 4 ychwanegol. Cic flinedig, cic rwystredig. Ac yn y diwedd, Niall Flint ar gic obeithiol. Sean, di'ch plesio gan y Seintiau, dyn nhw'n edrych fel pencampwyr. Wel, maen nhw wastad yn bod lan na nhw, a o'r rhan y chwarae creadigol, ydyn, maen nhw wedi bod ben ysgwyddau o flan i'ch ben y Drenewydd. Ydyn nhw'n mynd i fod yn bencampwyr? Amser y ddengys. Dwi'n meddwl bod y 6 uchaf, bydd bynnag fydden nhw os yn y Gyfnarfon, os mae Drenewydd neu Drenewydd yn cefn, dwi'n meddwl bod y 6 uchaf, mae'r 6 yn o safon. Os dim mynd i fod na, dim gêm hawdd yn mynd i fod i'r un dîm. Ar ei diwrnod, maen nhw wedi cyrraedd gilydd ydy, ond y tîm dwi'n deud, os wneud o Seintiau Newydd fethu tymor hyn, os di Bala yn cadw chwaraewyr heb anafiadau a cael chwaraewyr i wahar, nhw fydd y tîm. A dyna'r chwiban ola. Ac un dyn mewn gwirionedd oedd y gwahaniaeth. I enwo ydy Ryan Brobl. Fo greodd y 2 gol, y gynta i Routledge, yr ail i Draper, yr ymwelwyr
yn y diwedd yn cael ei buddigoliaeth heiddiannol, y buddigoliaeth o 2-0, a mi gawn ni trafod i ar ôl yr egwyl. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. Ladbrokes are big on sport and fun. But sometimes betting can get in the way. So here's how we can make sure fun comes first. First up, if you can't afford it, don't bet it. Never, ever chase your losses. And if it's not your day, just put your phone away. Right, it's about to kick off. Ladbrokes, where the nation plays. When the fun stops, stop. And I'm feeling good. This could be the year your business flies. So give it the bank it deserves in 2020. Starling makes business banking easy. With no monthly fees, real-time payment alerts, and 24/7 support. Starling Bank. Voted Britain's best bank twice. What's up, Peloton? How are we doing today? We're live from the studio. Let's do this. Accept nothing but your best. Resistance up. Let's go. Hour 500, you're flying on that leaderboard. We've got this together. This is it. One final push. 3, 2, 1, and recover. You crushed it. See you tomorrow, Peloton. Are your old freestanding wardrobes a waste of space? We'll help you uncover up to twice the storage space of freestanding wardrobes. All Sharp's wardrobes are created to fit more in, maximising every millimetre of space and tailoring the perfect storage solutions. Trust Sharp's to create beautifully organised space. Our half-price sale is now on. Call or click for your nearest showroom or free home design visit. At NFU Mutual, we believe in providing quality insurance. That's why our car insurance protects your no-claims discount if you're hit by an uninsured driver. And why our home insurance replaces contents new for old if they're damaged beyond repair. These are some of the reasons we're award-winning, and our car and home insurance are which recommended. Plus, with a no-quibble approach to claims, we're proud that 9 out of 10 customers choose to renew with us each year. For quality car or home insurance, call now or search NFU Mutual. A'r flwyddyn 2020 yw'r amser i chi drawsnewid eich bywyd. I'ch cefnogi, mae Fit Cymru yn cynnig 2 fis o gyngor arbenigol, gan hyfforddwr personol, deiotegydd a seicolegydd. Am fwy o fanylion ac i ymgeisio, ewch i s4rec.cymru/Fit Cymru. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. Y Seintiau Newydd yn rheoli ac yn taro yn y pen draw. Draper yn cael yr ail i sicrhau'r 3 pwynt. Ac mae'r pencamper yn gwneud beth mae'r pencamper wedi gwneud am yr 8 tymor diwetha. Maen nhw ar y brig, 2 gol i ddim yn y pen draw. Mae'r ras na a mae'r chweched safle yn parhau. Nhw'n edrych yn Gaernarfon golli gartre yn erbyn Aberystwyth heno o 2 gol i ddim. Nhw'n edrych yn ôl ar y cyfan ar ôl ni glywed gan Seren y gêm. Ydyn ni gyd yn brolio brobl heno. Draw ni at Nicky John. Well, Ryan, congratulations. A good result and a convincing performance that further cements your position at the top of the table. Yeah, that's what it's all about, getting back to the top of the table, and we've done that last couple of weeks, and we had a blip obviously against Cardiff Met the other week, and it's good to just put the 4 points clear until the other teams play tomorrow. Yeah. Let's talk about your own performance and your own contribution, because 2 assists for both those goals. Which one did you enjoy the most? Probably the second one, to be fair, because I managed to beat a few players, and then I just seen Drapes obviously run off the back of him, and managed to get to him. Yeah. Newtown didn't make it easy for you though, did they? Particularly in that first half. Yeah, of course. We know what we're going to get. When we come here, they're going to bank up and play their game, and then take the chances when they try and get them and nick a result, really. And that's a big tie next week now as well against Connors Quay at home. Looking forward to that one? Yeah, of course. Always a big game, and
they'll come with their game plan, and obviously they'll want to try and close the gap now because we're going to go next weekend top, obviously, with 4 points clear, but hopefully the results go tomorrow and then see what next week brings. Well, you are the JD Cymru Premier Man of the Match this evening. Set on y gêm, llongyfarchiadau mawr. Cheers, thank you. Ie, tipyn o perfformiad ganddo fe, a cyfforddus o ran y Seintiau Newydd. Got 2 gol o fewn 10 munud yn yr ail hanner na. Maen nhw'n gwybod sut mae gwneud i pan mae angen canlyniad. Ie, a fi'n credu bod wedi gofyn fi beth yw'r gyfrinach sy'n allu mynd i allu torri lawr y Drenewydd. Wel, y gyfrinach yw'r boi mas i'r bêl nawr, Brobl. Oedd hon fel sy'n ar sesiwn ymarfer. Mae fe jyst mor relaxed yn y ffordd mae'n pasio i mewn. Jyst yn edrych lan, cwti, cymer i mewn, ar y cyffwriad cyntaf, a mae'n rolio mewn. Mae honna yn gol o safon, a wedyn dyn ni'n troi at yr ail un. Welwn ni honna mewn munud. Ond yn gweud syml, chi'n ei chwarae'r gêm, mae'n cymryd sgil i wneud rhywbeth edrych o'r syml hynny. Ydy, ond mae hwnna'n dangos chwaraewr y safon. Rwy'n sy'n gyda amser ar y bêl, a yn sicr, dyna beth sy'n gyda Brobl. Mae fe gyda gymryd amser ar y bêl, mae'n jyst yn neud y gêm i edrych yn hawdd. Nes i fwynhau'ch disgrifiad chi o'r bas ar gyfer yr ail gol, ni'n mynd i weld un nawr. Waw, na gyd sydd angen gweud weithiau? Waw, ti ffili disgrifio beth ddigwyddodd fan hyn, achos y peth cyntaf dwi'n hoffi beth i hwn, y ffaith mae Brobl wedi dod oddi ar i asgell lle, edrych yn gwaith, a wedyn, bwm, mewn i Draper, a dyn ni gyd yn gwybod beth mae Draper yn neud. Pe mae'n dod mewn i sefyllfa fel yna, dyw e ddim yn methu. I fod yn deg efe, mae'n rhediad da gyda Draper, dyma'r bas. Edrych lan, tu allan i esgyd, waw, o'n i ffili disgrifio pan mae dad hwnna. Na pam ni'n gwylio pêl-droed ar gyfer eiliadau bach fel yna, mae'n oson oer, oedd hi'n ddisgwyl regol, eiliadau bach fel yna, pawb yn codi oddi ar ei sedd yn amlwg. Y Seintiau Newydd nawr, ni sôn bob tymor os rwy'n gallu dal nhw. Wel, gollon nhw'n ebyn met cydi, 12 gêm diwetha, ennill 10. Mae hwnna'n, os gael ymlaen fel yna, bydd hi'n anodd stopio nhw. Wel, dyna beth mae'r Seintiau yn neud yna fe. Fe wylon ni'r rhediad arbennig eis o'n nhw arno tymor diwetha i ennill y bencampwriaeth. Felly, dyna beth sy'n angen i wneud i ennill y gystadleuaeth yma. Yr unig beth weda i, dwi'n meddwl, pe bynnag bennydd yn y 6 ucha, bydd e Drenewydd neu'r Gydrwydd yn Cefn, dwi'n meddwl bod y 6 ucha yma yn tîmau o safon, a fydd ddim un gêm hawdd. O dyna'r peth, pan bydd y toriad yn digwydd, pan bydd y troad wedi'r toriad, maen nhw'n chwarae gilydd bob wythnos. Dyna sy'n gwneud y fformat yma, mor gyffroes. Ie, mor gyffroes, a dwi'n disgwyl i fod yn agos ar diwedd y tymor. Agos ar y gwylod a agos ar y frig hefyd. Aberystwyth ennill yno yng Nghanarfon, jyst cyn i ni fynd hefyd. Mae hwnna'n codi nhw'n glir o'r 3 gwylod. Dangos, pa mor bregus maen nhw'n chi bod hyd yn oed? Wel, ydy, tryffwynt arbennig i Aberystwyth yn wedi gyda siwrt gymaint o newidiadau i'r tîm yn ystod yr wythnosau diwetha. Felly fydd Gafin a'r tîm yn hapus gyda'r tryffwynt lan yng Nghanarfon. Mae'n gystadleuol bobman. Sean, cewch chi dwymo. Diolch! Mae'n crynu fan Hendrian lan yn y pwynt sylweddol. Diolch fawr iawn am eich cofni chi. Eich bwyntiau nos lun. Mwy o sgorio nos Fercher. Lot mwy o bêl-drod i ddod. Wel, ni chi cyn mwy.